hunpha nong piak manin nangma tungah lungdamna kong ko hi. Topa, nangma min phatna sungah na Kha Siangtho in nong ompih suk ding thu in Jesu Khrist min suangin hong ngen ing san. Amen. A masa pen in ah, a kigelh hiam ka min cih la tawh Topa min phatna nei khawm masa ni. Topa hauna ngaihsun keng, kham le hun lunggulh keng. Vantung gam ciam masa, tu huang sung lut nuam ing, sung lut nuam ing. Vantung gam laipi sung, na ciaptehna sungah, na ciaptehna sung, a kigelh hiam keima min, a kigelh hiam keima min, Jesu aw hong gen in. Gam ciaptehna sungah, nuntakna lai sungah, vantung ka tung thei nangin, a kigelh hiam ka, gun kei a sehnel bangin ka mawhna tam hangin, a sehnel bangin ka mawhna tam hangin, nong tanna si kia ding kicing hi. Aw nong tanna si kei a ding kicing hi. Na ciaptehna lai, mual thei lo ding tang hi. Mual thei lo ding tang hi. Na mawhsih bang san hangin paksak ling buk bangin. Amen. San hangin paksak ning buk bangin. Gam ciaptehna sungah, nuntakna lai sungah, vantung ka tung thei nangin, a kigelh hiam ka, a siangtho khuapi sungah pite tang mahmah. Tho khuapi sungah innpite tang mahmah. Vangliatna ngah mite puansilh uh a te, a mite a puansilh uh a te. Tua a pate siasa bangmah tum thei lo ding, tum thei lo ding. A tung mite cinna kawm ding keimah, mite cinna ka om ding hi keimah. Gam ciaptehna sungah, nuntakna lai sungah, vantung ka tung thei nangin, kigelh mah hi ka min, kigelh mah hi ka min. Amen. Vantung gamah ka min kigelh mah hi a ci thei kim ding biak Pasian thupha hong pia hen. Amen. Amen. A banin ah Topa tawh tonkhawm in na paina peuh ah cih la tawh Topa min phatna nei khawm lai ni. I vekpi in khut beng nek vai. tawh tonkhawm in, nang thu tawh na gen. Nang thu tawh na gen. Hong thupiakna bangin na gamta ding hi. Hong sawlna bangbangin amah thamuang in. Jesu nung na zui leh na kial ngei kei ding. Tonkhawm in, hangtang mainawt in, na tha hong khauhsak ding hi. Nisim in amah tawh pai in, na khualzinna lam hong pi ding hi. Amen. Amen. A banin ah Timso. Manpha thusinna hun siangtho, lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin ding hi. Hong pai uh Sabbath sa thu manpha sinna sang, lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin ding hi. Lai Siangtho sim in ngaihsun leng, nuntakna lam hong hilh. Thuman thutak Jesu thute sinna hun manpha hi. Hong pai uh Sabbath sa thu manpha sinna sang, lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin ding hi. Itna aw tawh, itna aw tawh Jesu'n hong sam, ama kiangah pai ni. Jesu lungsim bang neihna ding sinna hun manpha hi. Hong pai uh Sabbath sa thu manpha sinna sang, lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin ding hi. I hun khempeuh ngap apna neisak dingin ah Sia Muangpi a cial hi ni. Vangliatna, minthanna, ukzawhna tawh kidim a, mung nei lohna tawh hong cingkem van a mangkong beuh Topa, lungdam ing ei. Kal khat sung tawntung ka sep ka bawlna, ka hek ka sianate uah nangman nong kem nong cing a, kimat kihen theihna, sih theihna neihna nai tawh hong kipelhsak in, tuni in Sabbath ni siangtho a na tawlngak ni-in ko na tanote nangma maipha zong dingin na biakbuk ah hong kaituah na hih manin na tungah lungdam thu kong ko hi. Topa, worship hun hi ciang nong gualzawhpih lungdam ung. Kong paipih, kong kunpih mawhna khialhnate zong mawhmaisakna hong pia in. Tuni in dam lo, lungneu, khalam thanemna tawh ahi zongin taksa dam lohna tawh hong pai ka om khak vawh leh nangman a lamdangin damnate tawh hong ciahsak ngiat ta in. Tu-in ka neih lai hun khempeuh Topa, nangma khut kong ap uh hi. Nangma deihna bang makaih inla, a siangtho, a santham cing biakpiakna nong hihsak ngiat ding uh in. Sual le muan dang nei lo Nazareth khuami Jesu min suang lungdam kong ko lai khempeuh na khut kong man sung ap in thu kong ngen hehpih tansan kong pia Topa ka Pasian aw. Amen. Happy Sabbath. Kal khat sung tawntung Topa'n cidamna teng pia in ah Sabbath ni siangtho teng muaksak kik ahih manin lungdam hang. Tuni a ding Lai Siangtho simna hong nei ning. Mangmuhna a lian 17, Mangmuhna a lian 12, a neu 17 pan 18. Tua ciangin tua numei tungah gulpi heh mahmah a, tua numei suan le khak dangte ahi Pasian thupha piakna zui-in Jesu thu ah kiptakin a om mite a sim dingin kuankhia a, tuipi ngei-ah dingin a om hi. Tuna mission news genna hong neisak dingin ah Nu Niang Neu. Oh, sorry. Mission news gensakna neisak dingin ah Tang Sum Buak hi zaw hi. Happy Sabbath. Tuni i gamdang tangthu zak ding pen a thulu lasak ding khat hi in ah, genpa pen Victor hi, a gam pen Belarus kici. Victor pen Belarus gam a khuak lam tawh kisai thazawnna tawh a suakkhia hi in ah, amah pen naupai sungin a khanzah dingin khanglo in pumpi pianpi hi mawk ahih manin zatui tawh kibawl kul ding a, pumpi natna bawlna le kiatnate kihel kul ding hi. Ahi hang tua pen damsiang ding cih hi lo in ah phattuam ding cihna bek hi lai hi. Amah a mansibup natna zong nei ahih manin pasal no khat a dingin cidam lo khatna pawl cih ciaptehna lai zong ngah hi. Tua lai pen gam a dingin a nasia pen zawngkhalna ciaptehna ahi hi. A nu in a taisat ciangin Victor a dingin khasiat huai lua le lipkhap huai nuntakna hong phulkha hi. A nu le pa nei lo naupangte kikoihna munah amah a teng dingin amah kipaipih hi. Belarus gam Seventh Day Adventist nupi khat in zato a zan khat naungek khat a kahkah zelna hangin khanglo hi. Tua kahna aw in a lungsim sukha in amah tua naupang va zong hi. Zato siamah khat in a naupang omna paipih in ah naupang Daniel lak hi. A nu in a taihsatna thu a gen hi. Adventist nupinu in hehpih in ah tua naupang pen kep dingin a lawmpa gen hi. A lawmpa tawh a et uh ciangin hehpih huaisa in ah kep dingin lau hi. Tua nupate in pen tanu nga nei khin in ah Daniel pen amau a dingin ah a ta pasal masa penpen hi. A sawt lo in a nih tua nupate in a dang khat kep ding hong thukim leuleu in ah Daniel pen kum 5 pha ta hi. Naupang nihna hi Victor in a khuak lam tawh kisai thazawnna a neih lam thei uh hi. Amau nupa, amaute in nu le pa nei lo tagah kikepna pai in ah kep dingin Victor ciahpih uh hi. Victor in a thak ahi ama innkuan sungah Pasian thu khatvei hong za ta hi. Lai Siangtho sim ding le thunget ding amah hong kisin toto in ah a innkuanpihte tawh Sabbath ni simin biakinn ah hong kikhawm thei hi. Ama innkuan a kum hong tamtoh semsem ciangin ah amah tawh kituakin Pasian kiang pana lamdang thu piang khat ahihna aman hong telto semsem hi. Ama nuntakna Pasian deihna bang a picin theih nadingin ah Pasian maipha hong zong toto hi. Kumte hong bei toto in Victor zong a tun sangin hong hat zaw semsem ta hi. Ahi zongin amah pen zato lam pan a kiciaptehna ah cidam lo lakah a khatna pawl hi na ciapteh, cidam a khatna pawl sungah kiciamteh lai hi. Amah tan 8 hong hon ciangin sangkah zom ding lem nawn lo ahih manin siavuan pan khedap puah ding maw, mehte mehgah zuak ding maw cih tuate gel ama deih zawk sem thei dingin gen hi. Ahi hang amah pen khedap puah nuam lo bek hi lo in ah mehte mehgah zong zuak nuam lo hi. Topa Pasian in huh dingin aman, a huh nadingin aman thu ngen hi. A sawt lo in ah Pasian in ama lamet loh lampi tawh amah makaih hi. Siavuante cidam lo khatna pawl sungah amah a kihel hi nawn loin thakhatin tangkokhia uh hi. Amah pen cidam lo le a thazawm hi nawn loin ah, amah pen a tunte zong sang tawh in ah cidam banah sibup natna zong nei nawn lo hi. Hih pen a lamdang Pasian thupiang khat hi, ahi hi. Victor a mailam nuntakna khuasakna dingin tum theih lamah a pa in, tum theih lamah gial nadingin a pa in gen hi. Amah pen lasak nuamsa in biakinn ah Pasian min phatna nei to zel in ah tum theih le tum theih sinna ding panin Victor kisang ahihna cih a theih ciangin amah lungdam mahmah in ah, sawt loin lasak bek hi loin ah, laphuah le laphuah zong sin in ah, aman piano zong aman tum hi. A sawt loin ama neihsa tum theih tawh gualnopna hong phuankhia ta hi. Tu-in Victor in tum theih sinna sang panin ong le bang sem ding cih kician nai lo ahih manin, ahi zongin Russia gam Zhakovsky Adventist University i tum theih sinna sangah amah tum theih pilna sin zom nuam hi. Thu khat peuhpeuh hangin lungkham lua se lo hi. Jeremiah lian 29 neu 10 sungah, Topa in kong ci in ah, mailamah lametna note kong piak kik ding, na siatna ding uh hi loin na phattuam nading uh geelna ka neihte kei bekin ka thei hi, ci-in kigelh mah bangin Topa Pasian in ama adingin thu geelna nei ahihna aman limtakin thei hi. Pasian in kei adingin hong geelsaknate thukin lamdang lua hi. Topa in kei adingin na khempeuh a hoih penin hong sepsak ding hi, ci Victor in ci hi. Tukal i Sabbath 13na sumpi pawlkhat tawh Belarus gam a Minsk khuapi ah khangnote adingin huzapna phualpi khat kilam ding hi. Huhna kinei ding hi. Lungdam. Mission News gen nang news sak tang sumbok tungah lungdam mahmah hang. Tunah Pasian min phatna Nu Cing Man te group hi dingin ah, tua sungah sumpi hong dongsak dingin ah Nau Nem le Lunpi sumpi ngapsak dingin ah tang sumbok mahmah. sumpite ap ni. Topa nangman ni khat khit ni khat ka nuntaknate hong kepsak in a, tuni nangma Sabbath ni siangthote hong dawnsak bek tham loin nangma mainuai kong ken uh sum le paite nangma mainuai kong ap hi. Nangman a siangtho namtawi in hong sansak ding uh din Topa Jesu min suang kong ki-ap hi Topa Pasian aw. Sumpi hong donsakte le Pasian min phatna neisakte tungah lungdam mahmah hang. Tun ah lesson hilhna neisak dingin ah Sia Sang Neu hi hen la, naupangte a ngeina mahmah. Happy Sabbath. Lungdam hang ei, nung nipi pan tu dong a mai ang ding ngiat ngiat ngei guai. Kicim tak kei ni maw tuni. Hong lute zong lut un la. Sabbath school lesson kipan nuam i hih manin ah, mun in a khite thungetna khat nei ni maw. Lawmte ngak pak lai ni. Ok. Ki-apna tomno khat nei ni le. Lungdam ung ei Topa, ni sagih sung tawntung nong cin nong kep hi tak ciang Topa, tuni-in ah nangma Sabbath ni siangthote ah nangma thu, Mangmuhna thute sin dingin ka kithawi hi Topa, ka sin uh tak ciang kote pilna siamna in cin lo ahih manin na Kha Siangtho in kote hong ompih in, a za ngaite tel kei a gen ding pa, na Kha Siangtho in hong ompih ding uh ding ka Topa Jesu min suang ka vai ka hunte khempeuh na khut ka om uh kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Sabbath school lesson pen kong makaih cilna ding hi in ah, hong kicing khol lo ding hi. Sabbath school le Sabbath school, school sang ahih ciangin ah thugen danin hong ngaihsun kei un la. I Sabbath school lesson kikum ni maw. A beisate i hette thugen dan vive, sermon dan vive pian ah pai mawk i te tuni pen vekin ah, a man a man lo cih dan hi lo in ah, ei muh dan i theih lo om lo ding ei pawl vive. Seven Day sung pan a khangkhia, Seven Day sung a kipsa vive te i theih lo om lo ding ahih manin ei vekin a kikum ngeingai ni. Ci-in hong zawn nuam ing ei. Tuni i lesson i a thulu in bang hiam cih leh Pasian ukna thu tawphah, Pasian ukna thu tawphah cih thulu hi. I kam nga Lai Siangtho lesson puak teng i vekin ah Lai Siangtho puak teng simkhawm ni maw. Mangmuhna lian 12 a neu 17. Khat, nih, thum. Gulpi in numei tungah heh mahmah a, a bei bang numei suan le khak ahi Pasian thukham a zui a, Jesu teci panna a nei mite sim dingin a kuankhia hi. Hih Lai Siangtho i et tak ciangin ah gulpi cih pen Satan hi a, Satan in ah ei a bei bang pawlpi i cih, remnant church a kici ei a phadeuh in ah ci lehang SDA pawlpite ci mai ni. SDA pawlpite zong hih sungah bel ci lo in ah Pasian thukham zui a ci, Jesu teci panna a nei mite sim dingin kuankhia hi ci. Tua ahih manin ah Pasian thukham i zui a teci, Pasian tecite i pan a le gulpi in eite hong sim ding a, eite gulpi dona pa ding hi hang cih Lai Siangtho in hong gen hi. Hih tu ka Lai Siangtho i lesson in bang hiam, bang teng hiam cih leh Pasian, nung nipi a i sinsa hi biakbuk thu zong pa ding, tua khit teh thukham thu zong pa ding, tua khit teh sapi ciaptehna cihte, Sabbath le thukham koi dan a kizom, piansakna le thukhamte koi dan a kizom cihte hong pa ding a, tua teng pen a sin tong ding hi hang. I lesson thumai satna tawm khat sim pak ning maw. A cilpat limin ci Satan in thukham nuaisiahna tawh Pasian tungah biakpiakna melhemsak nuam limlim hi. Thukham khat khialhna in a vekpi in khialhna cih zong na thei gige ahih manin ci. Pasian thukham palsat theih ding tha pia mahmah hi. Sabbath in Pasian pen piangsakpa ahih lam phawksak ahih manin mudah hi. Ahi ta zongin Pasian thukham sungah om a vantung siangtho bel munah kikoih hi ven. Thukham in mawhna hong theisak ahih manin Pasian tungah i cihtak sawm lai teng ama thukham le Sabbath in kipaisuak veve ding hi ci. Hih takah bang gen nuam ka hiam cih leh Sabbath hi nai lo, Satan in ah ei mihingte pen bangci dan in khem thei, hong zawh nop mahmahna khat in bang hiam cih leh mihing i hih ciang a kicing om lo, a kicing om lo i ciang thukham khat i palsat a leh tua thukham sat palsat khin lel hi ve ciang a vekin a palsat a banna din bangmah kilamdan nam lo hi cih tawh tua tawh khem mahmah hi. I cih tak ciangin ah thukham khat hong phiat uh tak ciangin ah sanggam pawl pakhat in ah thukham 10 pen hong deih, a deih lo hi lo in ah thukham khat a phiatna hang hong in ah Satan i zetna sungah hih dan i cih mah bang thukham palsat ding pen haksa sasak lo i cih mah bang Sabbath ni hong phiat nop manun a vek a hong phiat, a vek a hong phiat tak ciangin ah khat a phiat manun a vek a hong phiat nuam uh ci ni, a vek a hong phiat nop uh tua pen bang hiam cih leh Satan i khemna i kiatna hi maw. Hih Lai Siangtho i cih, i lesson a cih mah bang thukham khat i palsat khit nak leh a vek a na palsat ha bang poi nam hiam cih na Satan in khat palsat khin ve cih na a dangte na cih ha nang a din vantung gam a cih, thuman pen nang a din om nawn lo hi cih dan a hong meng ci ni maw. Tua ci ni na lesson Monday ni a pai ni na Monday ni thulu in bang hiam cih leh biakinnpi le thukham, biakinnpi le thukham cih hi na biakinnpi le thukham i cih tak ciangin ah Israel mite hun lai in ah biakinnpi nung nipi in ah hia Sia Kim Pu deihtak makaih khin in ah biakinnpi cih tak a kilamdan pen a deidei am hi in ah biakinnpi pen ei tu lai dan hi lo in ah tua lai in Israel te hun lai hi leh biakinnpi mai-ah inn tua lah bang om hiam cih leh biakpiakna, sisan biakpiakna om hi. Tua sisan biakpiakna a man khit tak ciangin ah biakinn sungah lut un ah biakinn sung panin ah siangtho mun, siangtho mun panin ah siampi lian pen pa ahih leh kum khat a khat vei bek kilut theihna siangtho mun ah lut cih dan hi in ah hih takah lesson zong sim nawn dah ning in ah biakpiakna tu laitakah a popular mahmah ci ni in ah hehpihna. Tua hehpihna i cih pen bang mun ciang hiam cih leh sisan biakpiakna mun ciang bek a huam hi. Bang hang hiam cih leh tua biakinn sung i lut, a lut theihna ding un ah biakpiakna nei masa uh a, tua biakpiakna nei uh takteh tua thukham 10, siangtho mun sungah thukham 10 a kikoih i a tungah a tutna ci ni maw, ei a dan hi leh a tutna ci ni a, tua tutna pen koi a kikoih hiam cih leh thukham 10 tungah kikoih hi. Tua thukham 10 tungah kikoih hi in ah tua hehpihna pen pawlkhat in ah hehpihna tawh gupna ngah hi hang ci in ah Lai Siangthote pawlkhat paikhia in ah thukham 10 teng paikhia uh ci ni. Thukham 10 paikhia uh in ah hih hehpihna pen koi ah om cih hong thei lo hi. Hehpihna ding a i cih mah bang hehpihna i cih pen tua thukham 10 i tunga kikoih hi in ah tua thukham 10 i tua kikoih hehpihna pen a nuai-a foundation ahi thukham 10 hong mukha lo hi. Tua ahih manin ah hehpihna bek tawh vangam tung thei ding hi hang, Jesu hong tatna bek tawh vangam tung thei ding hi hang hong a kicih thugenna tua upna pen eite, ei Lai Siangtho sang thukham 10 a zuite a dingin a kicing lo, a langbai ci ni maw, a kicing lo gupkhiatna thu hi. Bang hang hiam cih leh tua thukham 10 pen thukham 10 i tung bekah hehpihna kikoih hi. Bang dan ci dih hia, kong gen nop dan pen tel hong gen thei kei vengin ken bel tel ve no na tel uh tam thei lo ka gen nop dan pen. Tua ahih manin tua thukham 10 lo tawh hehpihna vangam kilut thei lo ci tomin ci ni a, dente i kikup ding paito lai in cin Monday ni a tua ci pak ni in ah tua khit teh Sunday ni a tua ci ni, Tuesday ni paito leuleu ni, dente kikum kik ni in. A kikhel thei lo Pasian thukham ci. A kikhel thei lo Pasian thukham ci in ah hih takah Mate lian 5 neu 17, 18 te, Late lian 111, 7, 8 cihte pai, Thuhilhna 12, 13 te sim tak ciangin ah Pasian thukham pen a kikhel theih loh nang kilang hi. Ci ni in ah, i lesson Monday ni a sim suk ning in. Seventh Day Adventist pawlpi, Seventh Day Adventist in Protestant puahphate kikhap zui-in Pasian thukham siangthosak uh hi ci. John Wesley genna khat ah, zehtan thukham peuh zong Moses in Israel-te tungah a piak hi a ci. Tua sungah tanglai gangawh biakna le biakinn sunga nasep, i Topa in siansuah in a hepkhiat sitset ding a cih teng hi a, ahi hang thukham 10 pen kamsangte in zong kipsak a ci, aman zong hemkhia lo hi. Hih teng khawng a hemkhia mang dingin hong pai hi lo hi. Hih thukham pen vantungah kiptakin kuaman a palsat theih loh dingin a kikhung teci ahi hi ci. Hih thukham sunga om khempeuh mihing tungah khang tawntungin kip ding a, Pasian le mihing kikalah kizopna kipkho khat ahih manin hun le mun tawh kizu-in kikhel mawkmawk cih khawng om thei lo hi ci. Hih John Wesley cih pen, a mawkmawk puahphate hih Reformer-te sung pana lian mahmah, tulaitaka pawlpi leitung bupa Christian pawlpi lian mahmah hi, Methodist pawlpi a phutpa hi in ah, ahi zongin amau bang hang hiam, Satan i zetna, Satan i khemna sungah, den ai cih mah bang thukham palsat un ah hong kimeng zo ci ni. Hong kimeng zo in ah lian, thukham pen bei lo hi ci mah ta leh, Sabbath thukham pen hong zui lo in ah Sunday thukham, Sunday pawlpi thukham, pawlpi bawl hong zui uh hi. Pawlpi bawl tak ciangin ah Pasian langpan in ah Pasian sangin ah liansak zaw cihna hong hi pai in ah, Pasian thukham teng palsat in ah Sunday teng zui veve uh hi ci. Kidona lianpi laimai, Manglai ah, Manglai, ei laimai hi na, ei laimai hi lo, laimai 435na bang ci hiam cih leh Ellen G. White in, Pasian thukham pen ama nunzia, a tokhom tawphah mihing le lungsim puakzia ding ahih manin Satan in hua hi ci. Pasian thukham pen Satan in hua hi. Bang hang hiam cih leh, lesson na hi lam pai kik ni na. Satan le Topa Jesu hong kidona thu taktak bang hang hi ci i theihna le, kidona lianpi, kidona lianpi cih pen Satan le Topa Jesu kidona hi na, vantung pan hong kipan hi. Tua kidona lianpi pen bang hang a kido cih, a dawng nuam i om, a dawng thei ding i om dia. Amau i kidona hang taktak bang hang cih ei muhna tek ka gen nuam khawng i om na. Satan le Topa Jesu i kidona taktak a hang bang hang a kido cih kikum ni maw tuni. A man a man ci om lo ina, sa naupangte ka makaih tak ciang ina bang dan gen ka hiam ci, sa naupang hi khang ina. A dawng limlim, i dawng limlim, nong dawn limlim diu thupi hi. A man a man lo ci om lo hi, ei muhna tek kidawng thei hi ci dan. Tua dan gen zia hi tua mah bang ina hi sungah zong Satan le Topa Jesu kidona hangpi bang hang cih, hong dawng thei ding i om diang dawng nuam. Tua panpan phappak ni. Satan le Topa Jesu a kidona hang taktak. Ya sia Kimpute zong ya sia pate a nunglam panin a hia pa na sia hiamte pawl. Na sia hiam nang khan gen di ve le. Satan le Topa Jesu a kidona taktak a hang bang hang ai dia, bang hang in na um a. A man a man ci om lo, ei muhna hi ziau maw. Ei um maw ci ziau phot ni ei. Dawng, kidawng ziazia ni ei guai. Study dan a pai ni in, kikupna dan a pai ni in ah. Tuhun pau le Satan le Pasian kidona pen mun deih luatna le hazatna hang ai diam. Mun deih luatna le hazatna hang ci dang khat a dawng, khat in dawng lai di bo guai khat peuhmah tawm pen. Nupi lam pan kuan i dawng dia, kua i dawng dia. Sia Thang Pu nang khat, no mawh khat. Mai na pia diau. Satan le Topa Jesu kidona hang ya nun, sangpi nu maw. A man a man lo cih hi lo ina, ei muhna hi ziau maw, ei muhna. Ei um maw ci phot ni ei. Dente zong bel pai toto in cin. Tuangpi gen dan mah hi. Tuangpi gen dan mah ci mun deih hazatna hang hi ci. Hih takah bang hanga kido uh hiam cih leh, kei lesson tungtawna ka muhna in bang hang hiam cih leh, biakna, kibiaksak, biakna hanga kido uh hi. Tua ahih manin biakna, tuna ei Christian tampi ten ka zak zelzel khat in bang hiam cih leh, i Pasian i biak khat bek hi, biakna kibang hi lo maw cih dan biakna pen kiza zelzel hi. Satan le Topa Jesu kidona taktak pen biakna vai ang kido uh hi na. Satan in ah Pasian pen biak lak din kilawm lo mah pen angsung thei lua hi. Tua ahih manin ah ei le ei zong Pasian tawh kibang hi hang. Ei le ei zong kibia thei, kei zong bia un ci-in ah, tua vai biakna tawh kituh uh ci-in ah, tua vai a Satan le Topa Jesu kidona ang kipan ci ni na. Tua khit teh dente kikum to nin, a tawpna dotnate kikum to zaw ni na, pai zalzal pak lai nin. Tuesday ni ah pai to pak leng. Tuesday ni ah Sabbath le thukham ci thulu in. Tuesday ni lesson a pai nihna ang sim ning. Jesu in hong piak, hong piansak manin hiah ki-om hi ci. Hong piansak man bek hi lo, hong tatkhiat lai manin amah bek biaktak hi ci. Pasian le piansakna le tatkhiat itna pen biakna, piansakna le tatkhiatna pen biakna thu laigil ahi hi. Tua hi a, Sabbath in hotkhiat ngimna hong telphasak hi ci. Hih takah, Manglai a bang ci hiam cih leh, "Therefore the Sabbath is vital to understand the plan of salvation," ci. I Sabbath pen a mawkmawk ahi lohna maw, Sabbath pen hotkhiatna i tel theih nading ah, a om lo thei lo, masih maphit khat in ah Sabbath hi ci. Hotkhiatna i ngah theih nading ah Sabbath pen i tan loh phamawh hi. Dia ci mah bangin ah biakpiakna khat peuhpeuh, ni khat peuhpeuh, i Pasian i biak a kibang ahi ta zongin ah, i biak ni, Sabbath ni Lai Siangtho i cih i zuih kei leh eite pen hotkhiatna sungah lut kha lo ding hi hang. Hehpihna tawh kihonkhia mah in ah ahi zongin ah, tua hehpihna i a foundation, ama i a bulpi in ah Sabbath thukham 10 sungah pa hi. Sabbath zong a pa lakah khat hi in ah, ni khat peuhpeuh ta Pasian biakna in ah hotkhiatna ang tun lo ding hi cih kiphawksak phapha hang ei. Tua khit teh pai kik a, a nuai a pai a bang ci hiam cih leh, piansakna kal tawpna ah ci, Pasian in a bawlsa leitung hoihsa mahmah in tawlnga ta hi ci. Eite lim hong lahna zong hi kawm hi ci. Sabbath pen kal khat khatvei tawlngak ni le piangsakpa phat ni ahi hi. Sabbath ni in nidangte sangin, Sabbath ni in nidangte sangin tuam diakin thupha paizaw ahih manin tua thuphate sang dingin lungsim hong ding hi hang ci. Hih takah, i Manglai tawh tawmcik khat kilamdang leuleu in, Manglai a bang ci hiam cih leh, Sabbath ni-a i biakpiak mah bangin ci, i lungsimte tua Sabbath ni-a a kibua, nidang a a kibua ahi lo. Maw, nidang a kibua thei lo, nidang a luang thei lo, Sabbath ni thupha, Sabbath thuphate ngah theih nadingin ah, Sabbath ni-a i biak ni-in ah i lungsimte hong in ah, tua nidang a kingah thei lo thuphate ngah dingin ah eite in ah kiging ding hi hang ci. Eite khempeuh zong Sabbath ni-a a mawk kikhopte hi lo in ah, nidang a kingah thei ngiat lo Sabbath thuphate i lungsim ah hong lut theih nading, thuphate san theih nading i lungsimte hong kim ciat ni ci-in ah kei thapia toto lai hang ei. Tua khit teh Wednesday ni-a pai to zalzal ni in ah, sapi ciaptehna ci. Hih sapi ciaptehna cih takteh, 666te zong pa suk in ci, Mangmuhna 12:12te, 17te i simte, Satan in Topa Jesu tawh kido tak ciangin ah kihawlkhia vantung pan. 17na i simte, den a i Lai Siangtho numei suan le khak thukham a cingte, thukham a lenkipte, Jesu teci panna a lenkipte hong do ci ni ei. Tua lesson paih khan sim leuleu ning in. A kibat lo, kidona lianpi pen ci vantungah biak ding vai tawh, den a i ci ahi maw tawh. Kidona lianpi pen vantungah biak ding vai tawh Khrist le Satan kikalah thu hong kipan hi ci. Biakna vai tawh, biak ding vai, biakna vai tawh Satan le Topa Jesu kikalah kidona kipan hi ci. Piangsakpa bek mah biak ding cih pen Satan in deihgawh ahih manin ah, kidona lianpi hong pai hi. Daniel a lian 7te, ahi zongin ah Mangmuhna 13te i et tak ciangin ah sapi, tua lei sung pan a hong pai sapi cihte, tui sung pan a hong pai sapi cihte, kisawm, kineu cihte kimu thei hi. Tuate pen a beisa lesson guk na hia khat bangzah na hiam khat a i sinsa i sin hi na. I sapi cihte Pope hi na, kineute Pope te, American te hong kigawm ding hi, hong kigawm ding in ah, ei Pasian thukham, Jesu teci panna, Jesu tungah citakte hong do ding ci hi. Hi taktah Satan in a do ding kuate hiam cih leh Khristian khempeuh hong hi lo in ah, Jesu sungah citakte bek hong hi, citakte bek hong do ding hi lo hi. Tu-in ah i Khristian pi dangte en le hang eite, ei pawl pen i kilamdanna in bang hiam cih leh, pawl dangte tawh i kibatna ci phot, i kibatna in bang hiam cih leh Jesu sungah citak, Jesu sungah citak in ah, amah a bia vive. Eite, ei pawlte sang cih le hang hi pawl dangte, ei pawlte pawlkhat sang a citak zaw tampi om. Ahi hang Satan in tua Jesu sungah a citakte do ding ci lo hi. Do ding ci lo in ah, den a i Lai Siangtho sim, Mangmuhna 12:17 ah, Pasian thupiak zui-a ci se hi ve, a kilamdanna maw. Pasian thupiak zui-a Jesu sungah a citakte Satan in mudah in ah hong do ding hi ci. Tua hong do tak ciangin ah eite ding thuak zawh hatna kisam. Hi takah a kilamdanna pen tam, a kilamdang mahmah hi maw. A kibang ding, a kibang ding bat kiukiau ha, Jesu sungah citak bek tawh hi lo in ah, Pasian thukham a len kip eite a dingin ci ni. Pasian thukham, thukham 10 a len kip, Jesu sungah citak eite a dingin ah Satan in hong do ding a, Jesu sungah cihtakna bek tawh Satan in hong do ding hi lo hi. Tua ahih manin ah, i cihtak mah bang, i thukhamte zong zui ding hi hang ci-in ah a kihanthawn thawn to lai hang ei. Tua khit teh, leitung aana khatpeuh in Pasian ama ukzawhna tawh hong piaksa ni sagih Sabbath piakna ni khawng khelsak ding cih pen Pasian ukzawhna pen a bul a balin a bul lot gawp nopna ahi hi ci. Hun nunung buai nading zong pen biakpiakna man le man lo mah tawh kituh ding hi bek hi ci. Hi takah, tua kineu in ci ni, kineu i cih Pope in maw, Pope, ei pawlte in kineu a i sang ahi. Pawlkhat in pen Mangmuhna pen pawl dangte ah tampi takin ci ni. Mangmuhna pen sim kei un. Tu na sang a bang hi leh hong kigen den kei ve. Pawl dang siate tampi in Mangmuhnate sim kei un. Mangmuhnate eite telzawh ding hi lo hi, bang hang hiam cih leh Mangmuhna ahih manin eite telzawh ding hi lo hi ci-in ah, siate tampi takin, pawl dang siate tampi takin hilh hi. Ahi zongin ah Mangmuhna pen eite a dingin ah, Khristian khempeuh a dingin ah hong i neih, i sim, i theih loh phamawh thu hi-in ah, mailam ah hong piang ding thu, biakpiakna man le man lo gupkhiatna i ngah theih nading ah, tua Mangmuhna in hong lak ding ahih manin ah, Mangmuhna eite pawlte in pen thupisak mahmahte hi hang. Tua Mangmuhna 13te i et tak ciang bang ci hiam cih leh, tua kineu in ci, hun le nite hong laih ding a ci ahi ve, hun le nite. Hun le nite hong laih ding cihte thukham 10 ah hun tawh kisai pen a lina bek om in ah, thukham 10 Sabbath ni bek om in ah tua hong laih ding cih nopna hi. Hun le ni tua Pope ten laih ding in ah, tua a laih takteh Pasian langpanna hong hi pah hi. Hih hun le nite laih i cihte Pasian thukham langpang ahih mah bangin ah, Pasian i ukna hi le sen i cih mah bangin ah maw, tua Pasian ukzawhna, Pasian i vangliatna pen a bul a balin a lawn nuam, Pasian a langpang, a langdo cihna hong hi pah hi. Tua ahih manin ah tua kineu ahi Pope i cih dente siate tawh kikum to lai ni in. Tua in bangteng sem ding, bangteng hong laih ding, thukham koi dan hong laih ding cihte zong a kikum to lai ni in ah, paito zalzal pak ni in. Thursday ni ah vantungmi thumte thupuakte ci ahi. Vantungmi thumte thupuakte cih tak, cihte ei pawlte i theihsa vive maw, tua ei lamah bang hi leh, i lugu tungah Mangmuhna 12 a neu 6 pan cih, i Lai Siangtho 6 pan 12, i signboard tungah kisuang ngiat hi na, i thei lo diam lo, vantungmi khatna i tangkona, vantung nihna, vantungmi thumna tangkona cihte hi na. Vantungmi khatna i tangkona i et tak ciangin ah bang hiam cih leh, piangsakpa bia un cih, Pasian lau un la piangsakpa bia un cih tangkona hi hi. Tua hi na, hi takah i theih i tel ding in ah piangsakpa bia un cih hi na, piangsakpa bia un a cihte piangsakpa pen Pasian bek hi na, ama i biak ni ding in ah hong bawl ahi Sabbath ni, Sabbath mah tawh hong kizom to veve hi. Bang hang hiam cih leh Piangsakpa i tawlngak ni, amah i siangthosak ni pen Sabbath ni hi in ah, Sabbath ni a i biak kei leh Sunday ni ah i biak, a biate in ah bang a bia hiam cih leh Piangsakpa a bia hi lo in ah, a piansakte ahi maw tawh. Hih Sabbath a piang, Sabbath pan a Sunday lai, Pope, RC, sanggam RC te i a laih a bia, sanggam RC te Pasian sangin ah a Pope maw tawh, a laihte a liansak zaw cihna hong hi pah hi. Piangsakpa bia un ci-in ah warning deihtakin hong pia hi. Tua khit teh a nih veina vantungmi in Babylon cim zo hi ci. Tua khuapi lian in ama hukna lenggah zu pen mi khempeuh pia-in khamsak a gim thuaksak hi ci hi. Babylon in vanmi masa thupuak a nial, a puksa, a lampial biakna man lo limpua ahi hi ci. Tua hang mahin Mangmuhna 14:9-11 in sapi le ama lim ci-in hong hilh thapai hi ci. A kikel kiteel ding thu nih om a, Piangsakpa bia ding maw, sapi bia ding? Leitung mimal sim in a nunung pen khensatna khat bawl ding uh a, tua pen a kikhel nawn lo dingin kua tungah cihtakna pia ding, Jesu maw, Satan cih. Taka i lesson i gen mah bangin ah, Piangsakpa bia zaw ding maw, ahih kei leh Pope te i bawl ahi Sunday ni bia zaw ding cih. Tua pen eite hun nunung mite adingin ah i teel loh ding phamawh, hong pai lai ding hunte teel loh ding phamawh thu hong hi dingin ah, eite adingin ah hun nunung ah tua pen i phutkhak limlim ding thu hi in ah, eite in ah kua tungah citak zaw ding hiam tuni in ah i kidotsa, ei le ei kidong in ah, Jesu sungah citak ding maw, Jesu sungah citak le Sabbath ni zui ding hang a, Jesu sungah i citak kei a, Topa Piangsakpa i biak kei le Sunday ni mah in ah biakpiakna nei ding hi hang. Tua pen eite i teel ding hi. Eite in koi teel zaw ding hi hiam cih hong hi ding hi. Honpa tungah ki-aptak tawh a zui mite in ci, Jesu sungah upna a nei bek hi loin Jesu upna bang a neite ahi uh hi ci. Dia i gen mah bangin ah Topa Jesu bek a um bek hi loin ah Topa Jesu upna a neite eite i hih ding thupi hi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu um i cihte mi khempeuh, Topa Jesu Khristian khempeuh a um lo, a um lo va kidong le hang. Eite sangin ah a um nuam zaw vive, khat le khat kidong le hang. Topa Jesu na um hiam ci ding. Nang sang um zaw mah ing, tua ama thupiakte zui tua a um mah ing a ci vive. Ahi hangin ah a kilamdan nadingin ah Jesu upna i cih thukham 10. Topa Jesu in Mate sungah a gen mah bangin ah hih thukhamte a beisak dingin hong pai ka hi a, a kipsak dingin hong pai. Hih thukhamte a bei, a neu pen nangawn a deihna tangtun mateng bei mang lo ding hi a cih. Amah Topa Jesu upna, tua thukham 10 i up kei leh Jesu i upna bek tawh vangam gupna ngah lo ding hi hang. Ahi zongin ah hih thukham 10 i zuih i cih tak ciang thukham 10 bek tawh kitung ding hi lo a, Jesu upna sungah Jesu i up kawmin ah Jesu upna bangmah ahi thukham 10 i upna bek tawh i up tua tegel i gawm khop tak ciangin ah vangam tung thei bek ding hi hang ci. Tuna dotna lam pai ni na, dotna lam i pai ma na hia, Sia Kim Pu hun tawm khat pia ni na man, behlap nop om ding hiam ah. Tua khit teh dotna lam kikum tong ni maw. Tawpna lam, ding tawm kawm le lo lo. Tawpna lamah a lunglut huai mahmah dotna khat hong om in, den teh tua kikum to ni na, tua teng tawh i hunte man tosak ni ei. Hello. Kigin nei lopi ne lawmpa in hun hong pia vat in nang ding ning in ah. Kup beh nop ci ding hiam ahih kei leh gen beh nop ci ni na, den a lesson siapa'n hong hilh ahih kei leh dotna hong nei pen bang hangin ah ahih kei leh kidona lianpi hong kipatna pen a hang bangpi pen hiam cih tawh kisai a dawng nuam khawng i om lai a guai, ahih kei leh tua hang hi ci zongin ah ei i muhna teng mate. Tua khat na lungsim sung na ngaihsun un la, kei i muhna khat ah bang om hiam cih leh, den a Pa Tungpite zongin ah hia, kua hi Sangpinute mate, Siamah Vungte nei zong hong dawnnate uh kibang mahmah in zong mahmah ci ni maw. Hi na, kidona lianpi hong kipatna hang, hazatna ahih kei leh angsung khualna, biak ding utna ci ven maw. Tua teng khempeuh banah kong behlap nop in ah thuman kituh ci ni. Tua pi pen hangin ah hih kidona lianpi pen tu ciang hong kipan hi. Tua manin ah hih thuman le thukhial pen hong kitheih nadingin ah ni tawp ni kingak in ah tua pen Pasian thukhen ni hong tung ding. Hello, hello. Hi na, tua hi manin ah kei i behlap nop pen amau i gen teng banah thuman a kituhna hangin kidona lianpi pen tu ciang a kipan hi cih tua hong gen nuam ing ei. A nihna tua den a hoih ka sak mahmah. Topa Jesu i up Topa Jesu sungah upna, amah upna le Jesu i neih upna, tuate gel pen a kilamdanna a gen nuam khawng i om dia guai? Lesson siapan bel tawm khat hong gen khin inah, a gen nuam kiukiau khawng ei i muhna tawm khat, Jesu i upna bang hiam? Ahih kei leh Jesu sungah upna, Jesu i upna khat, tua khit takteh Jesu neih bang upna a kitel dia. Tua Topa Jesu pen eite tang ding hong si hi cih pen i upna hi ve maw, Jesu i upna hi. Tua khit tak cianginah Jesu i upna i cih pen bang hi kik hiam? A khat pen kitel mate, a khat pen Jesu i upna pen bang, eite tang dinginah singlamteh tung sin i mawhna tanginah amah hong si hi, tua pen Jesu eite hong honpa hi. Amah um ta hi ve. Tua ahih maninah tua Jesu na Pasian a upna ci ding hiam, ahih kei leh Jesu neih upna i cih pen bang hi ding hiam cih tua i dawng nuam dia guai? I kuppih nuam dia, Jesu neih bang upna, tua Jesu neih upna pen bang hiam? U Lianpi na hehpihna tawh tua tawm khat ama muh nang dawnsak hen aw maw. Siapan dawnsak maw. Jesu upna in i cih bang hiam cih maw. Jesu pen honpa le gumpa hinah i upna om ahi ve maw. Ahi hanginah tua Jesu pen mihing za ah za, Pasian za ah za hinah. Tua i gen pen bang hiam, faith in Jesus le the faith of Jesus maw. The faith of Jesus a cih cianginah guai Jesu pen bang hiam cih leh mihing za ah za hinah amah ze-etna a puk thei ding dinmun pen mate, tua pen amah puk het lo a, aman gualzo. Tua inah bang hiam cih leh nang zong mihing za ah za na hih maninah, mihing i te ahi thei ding mah hi cih pen i kihehnepna hi in, ahi hanginah hih ze-etna pen zo thei hi teh cih pen Jesu in hong lak maw. Ama i upna, ama i nuntakna mihingte inah hih thei hi cih mate. Pa a upna ci mai maw, Pa a upna tua pen the faith of Jesus, tua inah eite ettehtak dinginah tua hong kilang hi. Ama i sepna le ama i upna maw, the faith of Jesus, tua pen a kisapna bang om hiam cih leh Jesu sungah upna bekinah gupna hi a, ahi hanginah a tawpna ah gualzawhna pen Jesu upna bang i neih ding hi. Maw, a tawpna tua Mangmuhna 12na neu 7na bang ciam, ama thukham, ama thupiak a zuite le Jesu upna a neite i cih pen hi. Maw, a tawpna tua Jesu i upna a neite inah gualzo suak ding. Tua hinah, Sia Josiah mah dan inah gospel sanpiuh ciang tawh pen a tawpna kikia thei ding e, shaking hun ciangah maw. Ahi hanginah Jesu i upna a tawpna bawlsiatnate ahi zonginah economic boycott te ahi zonginah mate, tuate upna pialsak nading tua takah Jesu i upna bang i neih ding kisam ci maw, tua gen nuam ing e. Lungdam ei le siapa, kician mahmah ta guai, siapa na tampi tak hong dawn inah, ken ama i dawnna tungah behlap ci ni inah, ama i dawnna teng pen ka gen nop mah hin tua khit tak cianginah, Jesu i upna ci tak cianginah, Mate sung i tak ciang Topa Jesu a si ding hi ta hi. Si ding ta inah, ama i deihna hi le tua a sih nading tua hai. Mate, Pasian i hehna hai ahih kei leh tua mawhna i hai, ama i dawn ding hai pen aman zong dawn nuam lo hi. Ama i tha tawh hi leh, ama inah tua dawn lo inah kipelhsak nuam hi. Ahi zonginah a gen inah bang ci, kei i deihna hi kei zaw henla, nang i deihna bang hi ta hen ci. Tua upna pen hi kisap. Tua pen Jesu i up bang upna hi. Tua maninah ei i deihna pen i nial khit takteh Pasian deihna ci-a ama tungah na khempeuh i kingak a, ama tungah upna i neihna pen mate, Pasian in bangbang piang ta leh ama i deihna hi hen i cih pen, tua pen Jesu bang, Jesu neih bang upna hi cih pen tuni-in a thakin gen nuam hang. Tua bang lian pen leitungah a kisam inah Piancil pan kidona lianpi hong kipatna zong pen Satan ama deihna na ultungsakin Jesu Pasian deihna pen na thusim lo kha ahih manin tua ciang hong kipansuk hi a. Tua mah banginah Satan in nei loh Jesu inah amanah bangzah tan haksatna om mah taleh ama thuak ding nangawn pen aman thuak ngam inah bangbang piang taleh Topa nangma deihna bang hi ta hen, kei deihna hi kei hen. Tua tegel hi ziau maw Jesu upna i cih pen. Ama i deihna nial inah Pasian deihna bang hi ta hen. Tua pen Jesu i upna hi. Tua ahih manin eite in kisap pen Jesu neih bang upna. Bangzah tan a bawlsiatna haksatna i tuak phial zongin, zetna i tuak phial zongin ah, Topa nang i deihna bang hi ta hen. Nang na khempeuhte uk thei teh ci-a, tua ama tungah muan ngiungeuna, kingak ngamna. Mate, tua pen Jesu neih bang upna hi cih tua ken hong gen nuam ing ei. Ok. Ci-in ah tu-in ah dotna lam, kikupna lam pai ni in, Monday ni dotna pen hoihsa peuhmah hi ngei na en leu cin. Tulai mite in thukham zuih ding a nial nadingun bang thu peuh paulam uh hiam ci ei guai. Hih bel Mi khempeuh in dawng thei ding, bang hang cih leh Lai Siangtho tawh cih zong hi lo in, bang paulam uh hiam cih hi in ah, a dawng ngeingai nei. Thukham 10 a zuih loh, thukham 10 a zuih nading a nialna uh, bang hang thukham 10 kisam lo hi cih khawng ahi zongin ah, bang paulam nei uh hiam ci ei guai, hih kikum ni ei. Amau, tua i Mang lai en le bang thukham 10 paulam uh hiam, tuate pen amau a taktak mah uh ahi diam, ahih kei leh tua paulamte uh, a paulapte uh a man mah hi cih a lungsim vuah om geugeu khawng om tam cih dan a lesson in ah dotna min tua, hih thu pen pawl dangte tawh kisawh zaw deuh a ci mai in ah, thih tuimu a nei zaw deuh ten thei pha deuh ni in ah, kua khawng om tam maw? Pa CK bang muang peuhmah hi ngei hi lam pawl maw? Amau pawl vai khawng kinial thei zel un ah, Pa CK nang khan dawng diu. Pawl dangten bang paulam khawng in ah thukham 10 bei hi khawng ci uh hiam? A taktak mah hi ding hiam ci ei tua. Maw dotna. Minute bangzah sung dawng thei? Na lungkim tan khan dawng la, sau le la ken khat mai ve. Bang hang thukham 10 zui lo na ci na? Thukham 10 a nialna hang uh bang paulam a nial uh hiam cih khat hi ei. Aw, zui nuam ngiat lo, zuih sawm ngiat lo ahih ciangin tua hang a bei hi, om nawn lo hi a ci uh ahi ve. Tua ahi lo, tua a nialna hang a paulam uh e. Bang hang bei hi ci uh hiam a ci, ci mai. A paulap e, a paulap uh. Topa Jesu singlamteh tungah hong sih ciang na khempeuh a bei siang dan a tuat. Topa Jesu sihna paulam a suak ve maw? Calvary ah hong zawhsak khin. Hauhna, damna, liatna ei a hi a ci ziahziah ve vua le. A dawng dang ding i om lai dia. Thangthang pa nang e. Khat hong gen deuh nang gen nop tuakte. Kikum ni guai, Topa Jesu, Pa CK mah Topa Jesu sihna paulap in ah thukham bei hi, thukham zuih kul nawn lo hi ci uh hi ci ei. Tua man mah ei dia bang ci. I sang theihna leh tua dan a paulap muai mah maw leh, hia Sia Thang Khek in. Bang paulap uh hiam ci na. Na pia phei zau. Hello, hello, hello. Amau, hih pawl dangte na paulap den kei uh pen bang hiam cih leh, a thei a a paulam zong om in cin maw, a thei lo a paulam zong om in cin. Amau paulap pen, den a CK Mang gen dan a singlamteh tungah Topa Jesu hong sih teh thukham khempeuh pua hi, bei hi, ci in ah, a hiang Lai Siangtho sungah pen Topa Jesu in ah thukham 10 pua hi kici zenzen lo maw? Topa Jesu sihna pen Eden huan ah Adam le Eva te mawhna hanga a si hi in ah, tua thukham 10 tawh kisai lo maw? Thukham 10 sukha zenzen lo Topa Jesu sihna in. A hiang amau pen a tel lo bang om hiam cih leh, thukham nam nih om ci amau tel lo maw? Hi in ah Pasian thukham suangpek tunga kigelh khat om in ah, savun laizial tunga kigelh om in ah, tua pen Pasian thukham kici tuak in ah, khat pen Mosi gelh hi in ah, Mosi khut tawh kigelh hi in ah, suangpek tunga pen Pasian khut tawh kigelh hi in, tua amau tel lo. Thukham nam bangzah om ci amau tel lo. Tua ahih cianga savun laizial tunga thukham pen Calvary singlamteh tungah bei napi in ah, a bei lo khat suangpek tunga pen amau tel lo in ah, thukham bei a kicih ciangin ah, tua suangpek tunga thukham sa in ah, thukham khempeuh bei hi ci ziau maw? Tua hangin ah amau a tel loh manun ah thukham bei, thukham bei manin ah Sabbath-te zong thukham 10 sunga nambat lina Sabbath zong zuih kul nawn lo ci in ah a paulap uh hi pi pen sa ing. Tu tak ciangin ah nambat nihna ah i thukham bei a cihna uh pen amau gupna bulphuh in ah, gupkhiatna bek bulphuh ahih ciang gupna i ngah khit ciangin ah bangmah dang kisam nawn lo, Jesu i up nak le vangam kitung ding hi ci amau upna nei ahih manin ah, tua panin ah zong mete umkhial, gup ngahna tawh vangam a kitung pahsa, a hiangin ah gup ngahna tawh vangam kitung pah lo cih pen en tel maw? Gupna, upna le gamtatna a kizui dih ahih lam amau tel lo, en tel. Tua ahih cianga amau paulap pen gup ngah peuh leng thukham kisam nawn lo. Calvary mual tungah thukham bei, thukham nam nih om ci amau tel lo. Tua hi ziau ei. Kicing peuhmah tua hi maw. Amau paulap taktak. Hih takah kong gen beh nop dia kong gen sam ahi. Calvary tunga Topa Jesu sihna inah, kidong phot ni. Calvary tunga Topa Jesu sihna inah Lai Siangtho lui a bang limla, bang tawh kibang a le cih khat. Topa Jesu Calvary tunga sihna in Lai Siangtho lui a bang tawh, bang biakna tawh kibang hiam cih dotna khat. Kidong nuam hang ei. Ya, Sia Muang nang thei ni te nang ei miau miau paw. Topa Jesu Calvary mual tunga sihna pen Lai Siangtho sunga bang biakna tawh a kibang hiam? Bang limla in Topa Jesu tua bang, tua biakna in Topa Jesu sihna limla hi cih khat om ve maw, tua biakna pen bang a le i thei na nong dawng dia. Lai Siangtho lui sunga bang biakna in hih mual tunga Topa Jesu sihna limla tawh a kibang ci ni ei. Adam le Eva mawh takteh. Tua ciang la phing dawk suk pen. Ci ni na ken gen mai nin. Hih Topa Jesu sihna i cih pen bang hiam cih leh Lai Siangtho lui sunga sisan luanga biakna cih tawh kibang ahi ve. Tua sisan luanga biakna inah Topa Jesu sihna lim hong la hi na. Tua i tak cianga tua sisan luanga biakna i cih pen hih biakbuk sanctuary service i cih biakbuk bang ci hi, sanctuary service pen bang ei pau bang kici hi. Biakpiakna, hih biakbuk a biakpiakna ci nin. Tua pen hih dana biakinn huang sung pana tua sisan luang biakpiakna pen koi ciang hiam cih leh inn tual a bek kigo ahi ve, tua sisan biakpiakna pen inn tual a kigo hi na. Tua pen Topa Jesu sihna tawh kibang ahi, a limla ahi takteh tua biakpiakna sisan hong luanna biakpiakna man khitteh thukham 10 suangpek tunga kiphah ahi hehpihna cih tawh. Tua hong pai pan maw. Topa Jesu sih khitteh hehpihna tawh. Hehpihna pen a man mah hi na, hehpihna bek tawh vangam kingah hi mah hi na, ei sep zawh loh hi na, ahi zongin ah tua hehpihna i foundation ci ni. Hehpihna i foundation pen koi a kikoih hiam cih leh thukham 10 i tungah hehpihna kikoih hi na. Hehpihna bek ci na thukham 10 i nial, a thei lo i kinei khak, i lusuh khak le pen ei upna pen a kicing lo upna hi ding hi. Bang hang hiam cih leh tua sisan biakpiakna in a hehpihna hong pia a, tua hehpihna pen koi bulphu hiam cih leh thukham 10 bulphu in ah tua hehpihna hong pai pan hi. Hehpihna bek tawh vangam tung lo ding hang a, tua hehpihna i foundation, ama i kingakna bulpi theih khak kei leh, i zuih kei leh hehpihna in vangam hong tun bek lo ding hi cih hi ei. Tua khitteh, hun om lai hiam? Hun om lai tam maw? Ya, dena i dotna tua kituak, kamsangnu i laigelh Kidona lianpi sung mah dena kong simsa. Pasian thukham pen ama nunzia tokhom tawh phah mihing lungsim puakzia ding ahih manin Satan in huai leitung biak pen vantung biakinnpi limpua ahih manin leitungah thukham singkuang sunga thukham zong van biakpiakna singkuang sungah thukham a kiteisawn ahihna nial theih nang om lo hi. Vantung biakpiakna tawh kisai thuman i san nak leh Pasian thukham zong a om gige lai hi a, thukham lina Sabbath zong kip lai pah lel hi ci. Thukham 10 bei, thukham 10 bei a kicih tak ciangin ah tua in Lai Siangtho nialna hi pah hi. Bang hang hiam cih leh Johan in Mangmuhna sungah ama mit tawh muh ngiat hi. Mangmuhna lian 11 a neu 9 ah Johan Mangmuhna bang hiam cih leh Pasian biakinnpi kihong mu a ci. Pasian i biakinnpi kihong a, tua sungah thukham 10 om hi ci. Tua ahih manin ah thukham 10 bei a ci peuhmah in ah Lai Siangtho a nial hong hi pah hi. Bang hang hiam cih leh Johan in ah Mangmuhna sungah muh ngiat vantungah thukham 10 om ngiat, Pasian khut tawh kigelh ngiat. Kamsangte, Moses te i gelh maimai hi lo, Pasian thukham, Pasian ama khut tawh gelh ngiat ahih manin ah thukham 10 bei hi a ci peuhmah in ah Lai Siangtho a nial hi cih Mangmuhna 11 a neu 19 in hong lak pah hi maw. Ci ni na, hih takah dotna khat pai ni na, kikup ding dotnate, kikup ding dotnate i a tawpna dotna pen hoih peuhmah hi ei. Tu laitak tampi in Online tung ahi zong i telkhial a, i kisel theih ngeingai. Pawlpi le gam kigawmkhopna in bang lauhuaina om thei hiam ci ei. Pawlpi, ahi danin gen leng naingan hi le politic le religion maw, hih biakna vai in kigawm, i kigawm, i sep, i kigawmkhop khak tak ciangin ah bang buaina om hiam ci hi pen, hih zong Lai Siangtho bulphuh mah in ah hong dotna, dotna hi. Bang hang hiam cih leh Pope te in ah hun nunung takte, ei pawlte i gengen ahi. Gamvai le biakna vai hong lenkhawm ding uh. I upna hi, hih America in ah leitung a lian pen uh ahih manin ah amaute in ah bang hi ding hiam cih leh hih tuna zong a beisai zakzak ahi maw, tawh hih leitung kikhelna, leitung khuahun hoih lohna pen thu um lo mite thu, Pasian thu i zuih loh luat man hi ci un ah hong genkhia khin uh hi. Tua pen American ten bang ci ding hiam cih leh hih vai tawh kisai hih up biakna Pasian thu i man loh manin ah leitung pen hong kisia ahih manin ah hih leitung hun, khuahun a len ding in ah Pope te aana hong pia ding uh ci ni ei. Tua pen eite i upna i theihsa hi maw. Tua ahih manin ah amaute in Pope te pen, Pope pen bang pia ding, leitung biakna makaisak ding, gamvai ah power hong pia ding. Tua ahih manin ah hih leitung pawlpi, religion le politic i cih gamvai le biakna vai in kigawmkhopna in eite in ah bang lauhuaina om hiam ci ei. Sia nang nong dawng dia tua. Pawlvai le gamvai, politic le religion hong kigawmte bang lauhuaina om thei hiam ci. A zaizaw deuh in ah gen leng. Tua Israel gam hong din ciangin ah Pasian i deihna bang hi leh pen siampite in makaih ding e maw, siampite pen thukhente ding in ah makaih ding in ah tua tawh Pasian deihna bang a kalsuan ding ci in ah. A hiang a, a mite in ah, mate, a mite in ah, min zong kumpi nei lo maw, Topa, tua eite ko kumpi hong pia in ci a nget cih taka ngette kumpi pia in ah tua kumpi tawh paisuak ci mai ni maw. Tua pen min zong a cih pen midangte ci mai ni, gam tuamtuam in ah kumpi nei in ah, hih kumpite pen tun hih takah sapite i cih a ciaptehna ahi, humpi nelkaite zong in ah sahang a tuamtuamte zong pen sapi ci in ah sa gilo hi in ah, mate, innsa dan hi lo, ama gilo a langpang le a lal penpen tua tungtawn in ah tua gamte pen na na kilak a, tuate in ah bang hiam cih leh Pasian ah a kilak om vet lo e maw. Tua in ah bang hiam cih leh a thahat zaw Pasian masakna hi lo in ah leitung power tawh maw, tua tawh ahih manin ah tua tawh a pai suksuk hi a, gentehna in i Kawlgam khawng zong en leng, Malaysia en leng, mate, tun i tun nop mahmahna US en leng zong pen sapi thumna a kici ei ve maw. Sapi khatna a masa penpen in ah bang hiam cih leh dawimangpa ei ve, mate, vantung pan a hong kipankhia in ah Pasian thukhamte hong daw. A nihna in ah bang hiam cih leh Pope ci mai ding maw, Rome pan a hong paikhia Pope i thuneihna papacy in ah tua tak panin ah Pasian thukham le a ni hunte hong khel in ah tua teng in ah ua damdam a hong zo in ah maw, mi om lohna, bang, tui, leikeu ci mai ni maw, tua pen hiah US ah tua damdam a hong ku in ah kumpite tungtawn a ci mai ni. Tua hi in ah tua kumpite i nung ah pen a cukai om den e maw. Tun gentehna in ah Isaiah a lian 14na, mate, tua Babylon kumpi aw, mate, Babylon kumpi aw ci in ah tua pen a nung ah tua khit ciang in ah hiah Ezekiel sungah zong hong om ding ahi ve maw. Tua hi in ah Tyre kumpi a cih tua, a Tyre kumpi le a Babylon kumpi pen a taktak a, a tuate hi lo in ah a nung a cukai om zel. Kumpite i cu, a nung a cukai om a, gamte i a nung a cukai om ahih manin ah a taktak a, gentehna in ah US bang hong kitel ding e maw, hong kitel ding in ah Pasian min paulam a zong pawlkhat hong ding ding. Ahi hangin ah tuate in ah Pasian min a paulap pen half truth hi lel ei ve maw te. Ahi na, Pasian deihna pen pawlkhat zui ding in ah, pawlkhat pen ahi hang a, tua Lai Siangtho le Pasian deihna a kicing tak a hong zui tuan lo ding. Tua ahih manin ah hih leitung kumpi tua in ah Pasian deihna a om ngei lo in ah Satan khut sungah a om den hi. A nung a cukai pen Pasian hi ngei lo hi. Tua ahih manin ah church le state, mate, pawlpi le tua gam ahi zongin ah kumpi thungeih neihna pen paikhawm thei lo ding maw, paikhawm thei lo ding hi cih tua tak pan in ah kimu in ah, pawlkhatte in ah bang ci hiam cih leh, tun gentehna in ah ZBCM khawng ci mai ni maw, ei lamah kumpi lamah thunei ei pawlpi om aihte nuam mahmah hi, tua ci hi cinah a hiangah damdama thuk lut nading le kumpi tawh sapi tawh kigawm nadingah lam damdama a kisial hi zawsop hi ei mate. Tua hinah ei pen Pasian thukham tawh kip leta dinga kumpite pen, hong ukte kumpite thu pen ahi ciang mang dingin a hiang Pasian thukham pen kip taka a len dingte hi hang ci maw. Church le state pen i khensiam ding tua a thupitna gen nuam ing ei. Nang dawng ve le. Politic le religion kigawm huai maw, kigawm huai lo ci ni tua le. Sia Kim Pau tu hun tawm khat pia lai pak ni. Ok. Hun minute 5 beng la ning inah dena hia hehpihna tawh gupna kingah maw, ahih kei le gamtatna thukham zuihna hang maw cih tawh kisai tawm khat ka lungnuam kei inah. Hehpihna ahi zongin ah singlamteh tung Jesu hong sihnate ahi zongin vangam i ngah nading limlim pen Jesu i hong hehpihna hang bek hi. Hehpihna hang bek, tua manin ah hih biakbuk sung i sun tak ciangin ah zong a tual mai-ah sisan kitheh in, siangtho bel munah, siangtho munah zong sabuai tungah sisan mah om in, siangtho bel munah tomkhom tua hehpihna tokhom ah zong sisan mah a kitheh hi. Tua manin ah hih in ah Jesu vangam hong tun ding i paina khempeuh ah hong makaih Jesu sisan hi. Tua pen Jesu hong hehpihna hang hi. Tua i gen tak ciangin ah tua le bang hangin ah gamtatna kisam hiam cih pen dotna hong om kik zel hi ven maw. Tua manin ah a Monday ni a dotna hi. Pawl dangte in ah bang hangin ah thukham 10 kisam lo hiam, Jesu in singlamteh tung hong sih tua teng khempeuh hong puaksak khin hi ci-in ah. Thukham 10 hangin ah Jesu leitungah hong si hi lo zaw in, na mawhna hanga Jesu pen singlamteh tung hong si hi zaw hi. Tua pen i tel ding hi. Tua manin ah mawhna koi teng pan hong kipan hiam ci kan kik leuleu le hang, thukham mate, thukham palsatna pan a pen mawhna pen hong kipan. John masa 4 neu 8na sungah mawhna i cih pen thukham palsatna hi. Tua hi tak ciangah pen Jesu hong sihna pen i mawhna hang hi-in, tua hi tak tua i mawhna koi teng pan hong kipan, thukham i palsatna hang hi. Tua hi takte hih tegel pen i telsiam mahmah ding. Nunga zong deihtak gen khin in ah tua pen hong gen nawn kei. Ahi zongin ah bangbang ahi zongin bangzah tan a mihingte pen i siangtho phial zongin ah mawhna sungah a lut khin limlim manin ah Jesu hehpihna lo tawh bel vangam kingah ngiat lo. Bang hang hiam cih leh ei pen bangzah tan Pasian thukham i zui phial zongin ah kizui zo lo i thahatna tawh. Tua hi tak ciangah pen i zuih zawh loh teh bang ci, Topa ka mawhna hong maisak o, Jesu hehpihna ngen den. Tua tungtawn a bang ci, justification by faith and sanctification by faith i cih tua tegel i khen theih ding zong kisam ci ni. Justification pen a beisa na mawhnate pen Jesu in ah nang i sep mahmah kisam lo in ah ama hehpihna tawh hong maisak. Ahi hang sanctification tak ciangah pen hong maisak hi takte nang pen a siangtho dia Jesu in nang pen hong deih hi leuleu. Siangtho nuntakna nei dia aman hong deih. Tua tegel pen i telsiam ding. Tua hi ciangah i nuntak laiteng pen hih tegel pen a tonkhawm den ding kikhen thei lo. Sanctification le justification pen kikhen thei ngiat lo. Tua na mawhna pen Jesu in ah nang i sep kul lo, hehpihna tawh aman na thum le hong maisak. Tua hong maisak hi takte bang ci nang, sanctification, a siangtho dia hong deih. Ahi hang ei siangtho tawntung zo lo zel in ah mawh thei zel hi ve maw. Tua khit takte bang ci, Jesu hehpihna mah ngen den. Tua tegel pen a paito ding ahi ve, a nih a kikhen thei lo. Hehpihna hang bek hi zong kici thei lo. Ahih kei leh gamtat hoihna hang bek zong kici thei lo. A nih a hih tegel pen a paito khawm den ding hi cih khat tua Efesa lian 2na sung le James a lian 2 a neu 17na sungah mate tua tegel pen i saikak ding ci ni in ah. Tua den a church and state pen pawlpi le hih gam mate tua tegel hong kikop takte siatna pen hong kipan hamtang den kei hi. I theih ding a tangthu bang ci lehang Herod kumpipa le ei hi kei a, kua hi, tua Elisa te hun lai-a Ahab kumpipa. Tua pen kumpi ahi ve maw. Ahi hang kumpipa pen lau mahmah in, ahi zongin ah tua pawlpi limcing ahi a zi Jezebel in ah ama nung panin ah ama cih bangbang pen Ahab pen hong mang ahi ve maw. Tua pen numei i cih pen pawlpi a limcing hi in ah, tua Jezebel pen pawlpi a limcing hi. Ahab pen kumpi state mate. Tua tegel in ah amau tua Ahab kumpipa in ah Jezebel thu hong man takte siatna hong kipan hi. Tua mah bangin ah hun nunung tak ciangin ah zong, ahih kei leh a beisa in ah zong, kumpite in ah pawlpite tungah, pawlpi cih pen i theih ding in ah RC ci ni maw, masa in ah pawlpi kici limlimna le i theih penpen in RC. Hi in ah ahih kei leh Pasian um lote, tua pawlpi, Khristian min pua pawlpi mite tungah tua kumpite in ah a na piak takte bang ci, Khristiante bawlsiatna hong tuak hi. Tua mah bangin ah hun nunung tak ciangin ah zong tua hih kumpite in ah aana pen hih pawlpi tungah mate, popte tung hong piak takte siatna pen hong kipan ding. Tua tegel pen hong kigawm lo a pen bangmah hong piang lo ding. Ahi hang tua tegel hong kigawm khit nak leh Mate, bawlsiatna pen hong kipan ding cih tua. Ken gen beh nuam ing ei. Lungdam ei, kicing peuhmah ei, tuna daite zong cing to han han in ah. A tom, dotna nihna. Dotna nihna ci ei, siapa. Aw, min, aw. Thukhenna le Pasian thukham kizawitawn ahih lam telcianna in hehpihna hang bekin hong honkhia i hih lam hong koici phawksak hiam ci ei. Tua i gengen. Maw. Thukhenna le Pasian thukham kizawitawn ahih lam telcianna in ci, thukham. Thukhenna le Pasian tawh thukham kizawitawn ahih lam telcianna in hehpihna hang bekin hong honkhia i hih lam hong koici phawksak hiam ci. Siapa man nung dawnsak dia. Thukhenna le Pasian thukham cihna. Guai, thukhenna pen zum khat ah i lungsim ah ngaihsun leng. Tua pen Pasian thukham pen tawh eite hong kikhen ding hiam ci mai deuh maw? Kai Seventh Day Adventist khat pen Pasian thukham tawh hong kikhen ding bang hileh, tu laitaka hi taka omte bel Sabbath tang ci mai ni maw? Ahi hanga Sabbath tanna pen Pasian thukham i seh 10 suah seh khat bek hi lai ci leng. Tua leh tua Pasian thukham 10 tawh hong kikhen zenzen leh, guai, ei teng i kicing diam? Suakta ning, mate, diktatna ngah ning cih, mate, tua i ki-um diam, i kimai, i kingak hiam cih maw, tua dotna hi. A dawng nuam vat khawng i om na. U papa, tuni dawng nai kei u papa in, u papa na pia di ve. Tukal lesson ci ni maw. Tam kikuppihna ci ni ai. Ina tua, Satan bang hang vanah langpang cih maw. Tua vai tam khat en leng. Hih bang en leng haza, haza kici na. Ai a taktak en leng bang hiam cih leh tun i Kawlgam upadi bang en leng. Bang ci ci a kum 2008 kum a upadi pen a siamten ah a vekpi in ah man lo hi ci ai ve. A vekpi a man lo ci na, tua deih lo i ciang bang ci a. Lai tua upadi pen bang ci a kihal mang e. Kilang pan kipang. Tua mah bang vantung ah zong bang ci a Pasian i ukna pen man lo hi ci na, Satan in ah hong langpang ei ve. Hong langpang in ah tua langpangna tawh hong kipan pan ci ni maw. Hong langpang Pasian pen man lo, tua hang ngiat lo hi. Thuman lo hi, hi mawk ei ve. Hi na man sa lo ci ni maw. Tua hong kipan ci ni. Tua khit ciang na, den a, gupna ngah vai ci ni maw, tam gen de. Gupna i cih tak ciang na, Efesa a lian 2 a neu 8 en le, hehpihna tawh, upna hang hehpihna tawh gupna kingah ci. Upna i gen tak ciang na, Abraham na up tak ciang na, Pasian na pai in ci. Topa Jesu na bang ci a, na upna na nang damsak hi ci. Tua leh hih upna i cih ah bang om hiam cih leh, Kha Siangtho nasepna om hi. Vangliatna om hi mah hih upna ci na. Hi na, hih i up tak ciang na bang ci a, Pasian thu zui nopna tawh om khin ta lai a. Upna thu i gen nak leh, gamtatna kihel khin ta. A kikhen thei nawn lo maw. A kikhen thei nawn lo. Tua tak ciang a tua, ei i up tak ciang a, ei up bek hi na, ei sep thei om lo. Pasian hehpihna hang hi lel. Tua gupna ngah nading maw. Tua tak ciang a tua i upna ah Pasian in hong hehpih hi lel na, ei gupna kingah hi lel, ei sep mahmah khat dang pha lo. Tua pen migilo pan na midik hihna. Tua bang na midik pan na mi siangtho hihna ci na, nisim. Tua na bang hiam cih leh i nuntakna Jesu tawh kinai semsem nuntakna kingah ci ni maw. Tua ciang na, tua Pasian thukhenna le bang ci a. Thukham le thukhenna ci a, hehpihna le thukhenna ci a. Hehpihna, thukhenna le Pasian thukham. Thukhenna le Pasian thukham ci. Ina thukhenna le Pasian thukham i cih tak ciang na, bang tawh genteh ding hiam cih leh, a omsa ci ni maw. Biakbuk thu sin tak ciang kitel mahmah hi. Kum khat a khat vei, kilemna ni a kisiansuah. Tua lakah bang hiam cih leh, siangtho pen mun ah a pai uh tak ciang na Pasian i thukham le hehpihna tokhom, hehpihna om ei ve. Tua tak ciang hih lai-ah Pasian na ukna pen bang ci a, hehpihna mah tawh Den a gen dan a, amah a um mite a ding in ah bang ci a, a muang mite a ding Pasian in ah hong gumkhia ding hi lel hi maw, hong gumkhia ding lel hi. Tua upna i cih tak ciang den a gensa mah bang a bang hi a, tua upna thu i gen tak ciang in ah nakpi tak thupi mahmah a suak Pasian Kha Siangtho nasepna om. Tua man a by faith alone hi a, upna bek tawh hi a. Tua tak ciang a, tua upna nih tak ciang a Pasian i cih bangbang zuih ding haksa kisa lo. Pai inla na puan lom zial in, a piak puan a pai zo. Tua upna sungah tua om maw, ngamtatna om khin ta hi zo, kikhen thei lo. Tua ahih man a pawlkhatte bang hiam cih leh faith plus work ci in ah, upna tua ciang a a gawm gamtatna equal to salvation ci. Ang tua pen ei pawlten kisang lo maw. Upna i cih nak leh tua upna sung gamtatna om khin ta in ah, Pasian Kha Siangtho nasepna om in ah, a kingamtang hi hong mate, um i cih nak leh a Pasian i cih dan zuih ding haksa kisa lo. Hi in ah ama thukhenna i cih tak ciang in ah Pasian in ah midik le migilo teng khen ni tak ciang in ah lungsim takpi tawh i up nak leh Pasian i thukhenna i a ding in ah lau om het lo hi cih ken tua a tomna gen nuam ing ei, lungdam ei. Lungdam hang ei. A tawpna ding in ah ken a tom dan in gen ning, den a i cih mah bang in ah i hehpihna bek tawh hi lo a, hehpihna i nuai ah thukham 10 hi a, hehpihna i foundation in ah thukham 10 hi. Tua ahih manin ah hehpihna tawh bek tawh vangam kitung lo ding a, i upna in ah i up leh i sep ding hi a, Topa Jesu i up leh amah i thupiakte i zuih ding hi a, tua thupiakte in ah thukham 10 zaw pa hi ci in ah gen nuam hang in, hih takah khat hong sim nuam pak in ah bang hiam cih leh leitung ana, khanglui Khristiante in Sunday tang uh a ci, Lai Siangtho Sabbath a tang gige kisa uh hi ci. Tua mah in zong pawlpi kimah, tu mah in zong pawlpi kimah Khristian taktak mah ahi RC pawlpi a sang thei het lo napi ci ei. RC pawlpi sang thei het lo napi ei tu mah banga Khristian taktakte in Sunday pen Pasian hong piak Sabbath ni mah hi ci-in a um om uh hi ci. Amau lungsim sianthona pen Pasian in sang siam mahmah hi. Hi taleh Sunday tanna ding thukham hong bawl uh ciangin, hun nunungte Sunday tanna ding thukham hong bawl uh ciangin, leitung in Sabbath bek mah tan ding ahih lam hong tel ding uh a, Pasian thukham a palsat mi peuhmah Rom sangin a sangzaw bangmah dang om lo ahih manin Pasian khengin Pope a liansak hi pah lel hi ci. Tua Sabbath ni panin ah Sunday tan ding, hi lo in ah Sunday tan ding cih thukham hong bawl uh tak ciangin ah a zui teiteite in ah Pasian sangin ah Rom pan a khangkhia Roman Catholic a sangzaw cih, a sang uh ahih manin ah Pasian a nial uh hi ci-in ah hi pah lel hi ci hi. Pasian ukzawhna limpua a nial Rom zahtak zaw in a liansak zaw mi Rom tungah cihtakna lak mi in sapi ciaptehna a ngah ahi uh hi ci. Tua Sabbath hi lo in ah Sunday thukham hong kibawl ciangin ah tua sang mite in ah a tom gen leng sapi ciaptehna sang uh hi pah hi. Sapi ciaptehna i cihte 666 hi a, tuate in ah kat le meikuang sungah halna ngah dingte hi. Tua ahih manin ah eite hi takah i om khak pen hampha mahmah hi a, zenzen in ah, hia, Sia Kim Pute pawl bang, ei pawl bang hi kei zenzen in ah, pawl dang khawng hi bangin khauh peuhmah le uh bel vaisa mahmah ding e maw. Tua hi ciah hia i om khak pen Topa thupha taktak hi in ah, i om khak mah bangin ah tawp deuh in ah kip zo ding hang a. Tua i kip zawh kei leh Sunday ni thukham hong kibawl tak ciangin Sunday ni thukham i san leh tua in ah sapi ciaptehna sang hi pah hi hang. Tua sapi ciaptehna i san leh i lampi pen lam nih om lo in ah hell, guhkhuk, kat le meikuang ah Pasian hehna, hagawina, Pasian hehna lenggahzu dawn kha ding hang a, kat le meikuang sungah halna ngah ding hi hang. Tua ahih manin ah Pasian ni Sabbath i cih pen Sunday ni hi lo a, Sabbath ni mah hi. Tua ahih manin ni khat peuhpeuh pen biakna ding hi lo in ah Sabbath ni mah in ah biak ni, Sabbath ni mah siangtho hi. Sunday pen Pasian thukham hi lo in ah Roman Catholic te i hong bawl thukham, Sunday pen Sabbath panin a lai mah thukham in ah Pasian Sabbath hi lo hi. Tua ahih manin ah zami mal kim ciat, eite nuntakna nuntakpih thei bek tham lo le hawm sawn kim thei ciat in Topa in Kha Siangtho tawh makaih ngiat ta hen ci-in ah tuni Sabbath lesson tua zah ci-in, khatveina hi in ah kicin lohnate, mailam a kipattahna i man kicing zaw semsem in hanciam toto ni in ah, hong pang mimal khempeuh zong Topa in thupha pia kim ciat ta hen ci in ah kei hun tua zah cisak ni, lungdam. Kician tak le kitel takin ah lesson makaihna neisak Sia Sang No tungah lungdam hang. Tu-in ah naupangte a man kimai le Pasian min phatna le kamngai cihna sam hi ni. Pasian min phat nang neisak le kamlon nga gen nang neisak Sabbath School naupangte tungah lungdam hang. Mai hun se nang nei ning. Chairman sepsak dingin ah Nu Ngaihpi, Mission News hong gensak dingin ah Tangke Lianpi. Pasian min phat nang neisak dingin ah Lia Lun Boih le a pawlte. Lesson makaih nang neisak dingin ah Pastor Daniel Mung. Tua bang tengin nang kiseh, nang kisehna bang ciat a mang zo ding le a sem zo ciat dingin Pasian thupha hong pia suk ta hen. Sabbath School hun tua tengin te lungdam. Halleluiah. Hun pha, hun nuam tak hong pia i biak Pasian minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. Late 84 a neu 1-na bang ci hiam cih leh, mihonpite Topa aw, na biakbuk etlawm mah si e, na huang sung ka lunggulh a, ka sihlawh dekdek hi. Ka lungsim le ka pumpi in a nungta Pasian tungah lungdamna tawh ka kiko hi. Halleluiah. Tuni-in ah Pasian biakinn a lunggulh a tate Topa in ah thupha hong pia ding hi. Ama Sabbath ni siangtho in ah dena i cih dan in ah mate Pasian thukhamte i zong in ah paulap a zong ding hi leng zon ding tampi om ding ahi hangin ah a lunggulh taktakte a dingin ah Topan lampi honsak in ah hih bangin ah hun pha hong pia ahih manin ah lungdam hang. In ah, nunga meeting panin ah a kisongphiat ci mai ni maw? Bang hiam cih leh member pawlpi hong tung thak, Kawlgam pana hong tung thak member a lut thakte nasep a ngah nai lo ci mai ni maw? A ngahte bel a tangtang om in cin, a ngah nai lote pen zong meltheihte kiangah zong om ding ahi zongin ah nek le dawn ding haksa ding ahih manin ah ci-in ah pawlpi in ah i thukhensatna mi khat ciangin ah antang kg 5 tek mate tua lei nadingin ah hih teng panin ah i lei ahi zongin ah tua khit ciangin ah a sum a kipia leng bel 20 bang hi ding e maw? In ah tua pen sumkemte kiangah kei member hing, tua bang tua bang hing, nasepna nei nai lo hong tung thak hing ci-in ah mate a sum na tho ahi zongin ah, antang a kisam bang lei ding ahi zongin ah tua hong zasak hi ngei maw? Ana peuhmah kei ni, a kisam bangin ah tua khit ciangin ah kisapna lianzaw deuh a neite zong siate kiangah hong gen leute maw? A hi thei bangin ah pan la ding hi hang. Kawlgam a galtaite zong phawk mahmah, bangci huh ding i hiam mate, i pawlpi Pasian huhna tawh i nek tawm om ei. Tua manin ah bangci huh ding i hiam, i pawlpi tawh bangci pan la ding a, mimal in ah bangci pan la ding i hiam cih i ngaihsut bek tham lo ah hih tenga hong tungte zong galtai mah ahih manin ah i memberte pen a hi thei bangin ah en ding hi hang cih hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah a nihna ah nungkal ni nih sung maw, May kha 30 le 31 pen Mission Zoom ah Dr. Abner Dizon i makaihna tawh postmodern secular mind ci-in ah maw, tuhun hih, tuhun a secular ci-in ah mate Pasian a um lo ci mai ni maw, pawlpi sungah zong a thu a bang khatin a ianga a nuntakpih thei lo ahi zongin ah upna sanga ci mai ni, ei bang ci leng i lungchung i security le mate community hanga tuate upna bangci kipsak dinga tuate bangci danin ah approach thei ding i hiam cih mate tua thu tawh kisai in ah ko siate nih le Sia Thang Neu mate, Sia Sian Pute, tuate Sia Kim Pu, na va kihel thei ngeingai ung maw, hun nuamtak zang thei ka hih manin ah lungdam ung. Tua khit ciangin ah hih takah sapna lai mate, sapna lai khat ngah ni in ah i pawlpi member ahi Thang Boih maw, Thang Boih in ah zi nei ta ding hi. Thang Boih maw, i telna Thang Boih, June kha ni 9 ni hi ding in ah, Sunday ni hi in ah, hiah Setapak amau venga Wan Yi Restaurant ci-in ah, tua a restaurant hiam, ahih kei leh mi biakinn dang kawm hiam khat maw, tua hi. In ah Thang Boih pen a thei lo kitam het lo ding ahi ve maw. Bawlung siam mahmah hi in ah. I bawlung siamte pen amau zia na na manlang in ah, na na manlang zaw deuh a hiam i theih loh kala tampi na na sem man zel ai diam thei khang maw taw. Ina pawlpi in bel i deih i lunggulh penpen hih tengah siangtho taka pawlpi tawh deih taka ki-uap ding tua pen i deih masak pen hi. Himah le tuni inah a tuamtuam hanga haksatna a om ci mai maw, a cing lo om a le zong pawlpi inah i hih theih bang inah uap ding hi hang ci maw. Hih takah sim ni inah, Anlangkhawm i naulak beh Pa Pau En Tuang le Nu Ngai Lam Cingte tapa upen Tang Pau Khan Kap Thang, Thang Boih le maw, Phaitu khawm i Man Tuang beh Pa Pau Man Tuang le Nu Cing Ngaih Niangte tanu Lia Niang San Dimte kitenna mopawi ah nong uap nadingun itna lianpi tawh kong sam uh hi ci ve maw. Ina tua takah mai zingte hi lo inah, Sunday kik ciang inah maw, tua takah hun nuam tak zangkhawm ding hi hang ci maw. Tua ong zasak i ngei leh lungdam, Topan thupha ong pia kim ta hen. Hello, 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 hello. Topa in tuni biakpiakna hun sungah nuamtakin ah eiteng kikholhsakin ah, zan nitakin nuamtakin ah biakinn giakte in ah hoihtakin ah, Sabbath nite na dawn thei khin in ah tuni Topa tawh omkhawm, Topa muak ziahziah, Topa tawh an kuang umkhawm dingin hih lai kikhawm mimal kim Topa in a thakin thupha hong pia kim ciat ta hen aw. Tu-in ah theme song sakhawm hi pah ni. Topa a inn siangtho sungah om hi. Topa a inn siangtho sungah om hi. Dai dide in om ta un. Dai dide in om ta un, a mai-ah dai dide om ta un, a mai-ah. Amen. I din lamin Topa min phatna nei khawm ni. Pa tung minthanna om hen, Tapa tung le Kha Siangtho tungah zong, piancil lai le tuhun bangin a tawntungin i leitung om den ding hi. Amen. Amen. Van le lei na khempeuh piangsak a, kote nuntakna hong nei, hong cing, hong kem, kong biak uh a vanglian pen Pa Pasian, tuni-in na tate nangmah bia dingin hizah nong kaihkhop manin nangma tungah lungdam kong ko uh hi. Kham meivak tawh kisai tuni-in gen ding hi ung. Nangma Kha Siangtho in ah hong kikhawm milip tungah thupha hong tungsak inla, ka hun ka vai khempeuh ah hong makaihsak ta in ci-in, suan le muan na om lo Topa Jesu min suan thu kong ngen uh hi, a vanglian Pa Pasian aw. Amen. Amen. Tua kik ni. Hai le guai, dam tek hia? Happy Sabbath. Nuam ei mah tawh guai. Ni guk sung na sem ahih kei leh inn ngak nau cing vak suk vak toh, hek suk hek tohna pana cidamna ludamna hong pia in i biak Pasian in ama biakinn siangtho sungah hong kaikhawm. Cidamna ludamna hong pia, hih i vai a nawngkai buai khempeuh nusia lungsim siangtho maitai takin ah nuamtaka hun hong zangsak thei biak Pasian min phat masa hang, lungdam hang. I biak Pasian in minthanna le vangliatna neihsa banah nei tawntung ta hen. Hun paizia ding tawmkhat hong zasak ning in ah, kipatna la ding ZBC 411. Tuni Lai Siangtho thubulphuh Isaiah 63 a neu 1 den ciang sim ning in ah, tua khit tak ciangin ah hunpi ding Sia Sianpu khukdin thungetna hong neihsak ding in ah Pastor Sia Thu Mung, sumpi hanthotna hong neihsak ding in ah Sia Ha Hang, la Tang Thang Thang, tua khit ciang Ena Kim, Pa Tuang Neu, tua teng hi in cin. Tu-in ah hehpihna tawh, ZAC biakinn ah a khatveina hi ci-a hong kikhawm maithak muakna nei ni in ah, guai i om kha hia? Khatveina hong kikhawm, hong kikhawm cil ci ni. Hong tung thak ahi zong, kikhop loh sawt ahi zongin ah kimeihsetna khat kikhawm cil maithak i om kha hia guai? Hehpihna tawh. Sia Thangpui in ah mai piaksak in ah kimeihsetna min tawh, Kawlgam ah omna tawh, pawlpi tawh Malaysia nong tun zo uh maw? Ka min hi leh bel Mu Mung maw hi in ah, i Kawlgam ahih leh Tedim ah om. Hi in ah Malaysia kong tun zawh pen kha khat le kal khat khawng hi tam maw. Aw, aw, hi. Ya. Kei ka min pen Man Lek hi-in ah, Kawlgam ah ahih leh Dakdung veng ah om maw. Ka pawl pen ahih leh Grace Baptist Church ah. Kong tunna bel sawt nai lo. Ok. Lungdam mahmah ei. Tuna dena Sia Pang gensa hi, hiah hong tungcil ahi zongin ah hong kikhawm thak. Ai. Member lut. Ok, ok. Na min? Kei ka min hi leh Nau Mung, Sing Mung hing. Kawlgam ah ka tenna hi leh Vangte. Kei ka pawl SDA. Ok, ok. Lungdam ei. Hello. Ka min pen Van Lian Muang hi. Ka tenna khua Sialthawzang. Zan ni a hong tung pan maw. Ok, lungdam ei. Topa thupha. Dena Sia Pang gensa mah bangin ah hiah pawl, ok. Om om lai thei ding hei, koi na en en lai di vo. Kei ka min hi leh Tang e, ka khua uh Bapi maw. Ok. Kei ka min Kap Pau, ka khua uh Bapi. Ok. Lungdam ei guai, om lai hia? Guk maw, Topa thupha tawh hong kikhawm biakinn hong pha thei guk pha i hih manin ah lungdam mahmah hang. Dena Sia Pang gensa mah bangin den ciangin ah bang ciang tung thak ta ding a, pawlpi pan a i vai, a kivaihawm ahi antang kg 5 maw, ip khat, mi khat ciang khat ta, na na thoh, na na la hamtang un. Antang a puak zawh kei leh Sia Pan sum 20 ci a, tel lian keng in ah makaite tawh, thuneite tawh na kithuza un la, na la hamtang un. Tua khit tak ciangin ah pawl i lut nop leh hih ZAC ah pawl lut man i thukhun kilaih masiah mi khat 20 ci nei. I thukhun kilaih masiah mi khat 20 hi in ah, pawl lut man mi khat 20 hi in ah, tua pawl i lut ciangin ah nopna dahna hi zong vai khempeuh ah bangci a liangko kikim a kipuakhawm hi hang, puakhawm ding hi hang cih a thakin a kizasak phapha hi hang. Lungdam hang. Tu in ah hiah la makaipa in ah la makaihsak nadingin ah zahtakna lianpi tawh a sam hi hang. Hello. Topa mai-ah kunin thungetna nei khawm ni. Vanpi leipi bawlin, mihing teng bawlin, itna tawh hong kem, hong cing kong biak uh Pa Pasian. Tuni na biakbuk sungah na tano teng nong kai tuah a, nangma min phat khawm ding, nangma hong bia khawm dingin a hun pha nong ngahsak ka lung uh a dam hi. Na minthanna vangliatna hoihna teng kiphat tawntung ta hen. Vantung na deihna kicin mah bang ko mawh ni na tate tungah nangma deihna hong kicingsak ta in. Kong et kong thumna teng liangdal khaktan thei ding, kong paipih kong kiluipih kilawm lohna ninbana khempeuh Jesu san tawh sawp siang in la mawhmaina ngah na tate hong hisak in. Pa aw, tuni-in ah kote tawh kibanga biakpiakna kihel thei lo, kihel zo lo unau sanggam pawlpi mite ading thu ngetsak ung. Amaute kitangsap bang thupha teng piaksak in. Tuni-in kong paipih uh lungkhamna, sinkhamna, van gik khempeuh hong dawn zangin, lungnopna, sinnopna, tawldamna teng ngahsak ta inla, o nangma hopihna awng ngah zasak inla, nangma hong lawnna ngahsak inla, tuni kong biakpiaknate uh ko mimal mahmah taksa hamphatna, khalam hamphatna hi ngiat dingin kote laizangah om inla Topa nangman hong makaih ngiat ta in. Tuni-in ah kote tawh nangma min hong phat khawm, bia khawm dingin zong ka sanggamte uh mithak guk nong puak man lungdam ung. O Pa Pasian, Malaysia gam leitang cidamtak nong puaksak mah bangin, Pa aw, a masuan khempeuh nangma ompihna maipha ngahsak in. Mat le hente tawh kipelhsak in, milo damiahte tawh kipelhsak in, cidamtakin nasepte ngah in, zo thei khem theite tawh kipelh in, a thamante uh kimtak sangin a sumnu sumpate lamin, innkuanpih nu le pa, u le nau, sanggamte muan le suan ahi dingin thupha hong piaksak inla, o Pa Pasian, inn hoih le hoihte suang lam zo ding, na gama pawlpi ah na minthanna in na sem zo ding, nangmah in ah amaute a kisap bangbang thupha hong piaksak inla, o a diakin mat le hente tawh kipelh in, o UN ngah nai lote in UN hong ngaihna, nangma hoihnate hong dam ko tawntung thei thupha hong piaksak ta in. O Pa Pasian, tuni-in ah hih ka omna ka belhna uh Malaysia gam a ding thu kong ngetsak uh hi. Malaysia gam thupha ngah gam hisak in, a makai kumpi khempeuh, thunei khempeuh, ulian khempeuh thupha hong piaksak inla, amaute in ko gamdang mite, gambel mite hong it hong hehpih in ah suakta takin nang semsak in. O Pa Pasian, nangma hong biasak in, nangma min phatsak in, om theih tawntung nadingin ah amaute na hopihsak in. Pa Pasian, ka omna inn phual uh ah, ka nasepna mun a hawhna ciahnate zong, operasite, lamblokte, a tuamtuamte, a hat loh, a tam loh nading zong makai thuneite na hopihsak inla, hihte pan mimal kim hong liangdal ta in. Bek tham lo Pa Pasian, hih Malaysia gam sungah ka belh ka muan ka suan uh UN ulian officer tuamtuamte ahi zongin, campaign tuamtuamte ahi zongin, kipawlna zum tuamtuam na semsem siamahte ading thu ngetsak ung. Kihna kilemna kithutuahna teng piaksak in, lungduaina thukhualna teng piaksak inla, amaute in ah ko mipite hong it hong hehpih in ah, ta bang nau bang makaih in, amaute handam lote in damna ngah in, malen thuakte in suahtakna ngah in, nasep nei lote in nasep ngah in. O Pa Pasian, nangma hoihna ka muh ngiatna ka makaite uh thupha hong piaksak ta in. Cina luna teng kem khoi donsak, Malaysia kumpi zato tuamtuam le, o, NGO zato tuamtuam a nasem siavuan siamahte ading zong thu kong ngetsak uh hi. Amaute thupha hong piaksak in, cidamna ludamnate, lungduainate, thukhualnate hong piaksak inla, amaute hangin a dam lote in damna ngah in, nangma thupha lianpi ka muh nadingin amaute thupha hong piaksak in. O bek tham lo in Pa Pasian, ka pianna ka gam uh Kawlgam ading, Zogam ading zong thu hong ngen ung. Pa aw, ka Kawlgam uh hong ensuk ta in, Kawlgam zingvai hong hawmsak mengmeng in, makai hoih, kumpi hoih teng pia ta in, mipite a it a vei a khual makai teng pia in, a diakin ka Zogam uh Topa hong ensuk inla, ko Zogam zingvai hong hawmsak in, ka Zogam hong cidamsak kik ta in. Kawlpi tungsiah, Pidawta kiim tekah, Tedim gamah, Tonzang gamah Topa, o, nisimin kikapnate om in, mi tampite galta in, inn le lote kisia kihal in om hi. Pa aw, ka Zogam hong cidamsak kik ta in. O, thautawi kipawlna makai tuamtuamte na thuhilh ta inla, o, amaute in a mipite, gamsung mite hong it hong khual hong hehpih theih nading na thuhilhsak ta in. O, galtai gilkial dangtak lungkham sinkham a mimal kim, o, nangma Sabbath ni-a na buak nopna daihna thuphate na piaksak in. A nek a dawn ding, silh dingte na vaihawmsak inla, o, Pa Pasian, galtaina panin ah i lum lo lum zuat kik mengmeng theih nading nangman thupha hong piaksak ta inla. Aw Pa Pasian, a dahna khituite, a lungkhamna khitui khempeuh na nulsak inla, nopna daihna thupha hong piaksak inla, ka Zogam hong cidamsak kik ta in. Pa Pasian, pawlpi mite sungah zong damlo pawlkhat om hi ung, tuate ading thu kong ngetsak uh hi. Hih Malaysia gamah ahi zong leitung mun tuamtuam ah damlo ngaplo mimal kim na vanglian khut tawh Sabbath damna thupha hong piaksak in. A min a kong lawh theihte sung panin ah Nu Cing Khan Lun, Pa Mang En Khup, Pa Zam Do Pau, Pa Lian Pau le Nu Cing te nupa ahi zongin, Nau Huai Boih ahi zongin, Nau Lang Pu, Nau Mawite le Topa, damlo ngaplo tuamtuam khempeuh na vanglian khut tawh na vehsak inla, amau natna ciatciat panin tu mahmah in a noptuam le a sawlin dam siangtho ngai na mai nuai-ah lungdam koh teci pan nei ngiat thei dingin ah na hoihna tawh hong tuamsak inla, na vanglian khut tawh hong lawnsak ta in. Aw naupai nupite ading thu kong ngetsak uh hi. A min a kong lawh theihte sungah Nu Cing No, Nu Huai Tawng, Nu Lun San, Nu Ngai Boih, Nu Anna Kim, Nu Tawi Kim, Nu San Nu, Nu Zam Nu, Nu Sian Nu, Nu Mang Nu, Nu Niang a kipan a min a kong lawh khak loh naupai nupite hong thupha hong piaksak in. Aw, a naupainate uh cidampih ngiat in, MC painate ah, appointment painate hong siavuan siamahte maipha ngahsak inla, kikhemkhial, kidonkhial, kikhuai cih bang om lo in ah, aw Topa, suah ni suah hun a tun ciangin ah ki-at kikhei kul ol notang suah kim ciat theih ding thupha hong piaksak inla, amaute sung om naunote zong pumcing melcing khutkim khekim in ah hong suah ngiat nading, aw hih naupai nupite tungah thupha hong tungsak ta in. Mat le hen thuak ahi ka unau ka sanggam, pawlpi mite adingin a thu kong ngetsak uh hi. A min a kong lawh theihte sungah Lucas i nu le pate ahi zongin, Tang Muan Muan, Nu Nuam No, Nu Muan Cing a kipan a min kong lawh theih loh, aw mat le hen thuak ka Zomipi unau sanggamte thu ngetsak ung. Tu mahmah in Topa na Kha Siangtho na hopihsak in, thuakzawhna thuaksiamnate hong piaksak in, simmawh bawlsiatnate tawh kipelhsak in, nat le satte tawh kipelhsak in, thukhen mangte, Sydney-te, uliante tungah aw na na sem la, itna, hehpihna, deihsaknate na guatsak inla, UN thuneite hong na hopihsak inla, a manlang in ah, aw UN ngahsa suahtak theih dingin nangman lampi hongsak ta inla, a pumpi uh suakta lo hi mah leh lungsim suahtakna, nopna, daihna thupha na tungsak ta in. Aw Pa Pasian, pawlpi mi khempeuh Topa cidamna khansauna thupha hong pia kim ciat ta in. Pawlpi mite sung nasep nei lote nasep hoih nasep pha hong piaksak in. Khasum hoih khasum phate hong piaksak in. Sabbath off lunggulh mahmah napi-in ngah zo nai lo tampi tak om hi ung, tuate off day ngah mengmeng theih ding thupha hong piaksak in, lampi honsak ta inla, vai hong hawmsak ta in. Aw Pa Pasian, UN ngah nai lo tampi tak om ung. Pa aw, nangman UN ngah nai lo pawlpi mite a manlang UN ngah theih ding lampi hongsak in, UN teng piaksak inla, aw UN ngahsate a masuante uh kihong in, aw mazang in nangmah hoihnate hang lungdam ko semsem na tanote pawlpi mimal kim hong hisak ta in. Aw Pa Pasian, tuni sun in a kong biakpiaknate uh a namtui a san thamcing hong suaksak inla, nangmah hopihna aw zang ngiat in, taksa cidamsa, kha cidamsa, tawldamsa i lamah nangma thupha tawh a ciah ngiat dingin mimal khat ciat hong hopih hong lawng ta in, a thupha hong pia in. Ka zak ding thute late sathau hong nilhsak inla, aw Pa Pasian, nangma hoihna hong musak ngiat ta in. Pa aw, tuni in ah hih lai mun ah biakinn hong tung zote zong, tung zo lote zong, pawlpi mimal kim ading a kitangsam, nangma kiang pan hong pai taksa cidamna, kha cidamna, van thupha le phate tawh nungtawm tawntung nang le kong et kong thumnate uh kote deihna bang hi zo lo, nangma deihna bang piak zawk nang, Jesu min bek suangin lungdamna ko in a Kha Siangtho kiang ah bin thungen uh hehpih in Pa Pasian aw. Kote hong thumna hong ngai in Topa, ko lam hong ngai inla, hong piak lungnopna. Amen. Kicing takin ah mipi aitangin a gingkhian a huam thungetna neihsak ahi Sia Thu Mung tungah lungdam hang. Tu-in ah sumpi hanthotna Sia Ha Hang hi ding a, sumpi han thotna sam hi pah ni in ah, den ciang ah sumpi kaihkhop sungin ah langsaksak ding in ah Tang Thang Thang na kiging in ah sumpi hong donsak, sumpi kaihkhopsak ding in ah Pa Kap Sian le Pa Kim Neu hi ding hi. Tu in ah amau a sam hi pah ni. Happy Sabbath. Lungdam hang ei le, i biak Pasian in ah hun pha hong pia kik in ah, tuni Sabbath sun ah sumpi hanthotna hun pha ngah ka hih manin ah ki-angtang mahmah ing. In ah, a masa penpen guai dotna khat kidong, kua teng in ah Jesu it ci pak dih ni ei. Pasian it a khut hong lam pak sin ua le. Ok, lungdam ei le, khut na khiatsak vo le. A lam nai lo naupangte hi in um ing in ah. In ah, a masa in ah bang kigen nuam hiam cih leh, sawma khat piakna pen Pasian tungah i cihtakna hi a, sumpi i piakna pen Pasian bangzah takin ah it i hiam cih i lahna hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Khat, a dahhuai mahmah bang hiam, ka lungsim khat hong lawng mahmah ci ing hiam. Tua khat in bang hiam cih leh, hih ei pawlpi bek hi lo, pawlpi a tamzaw ei pawlpi Kawlgam hi ta leh mun tuamtuam ah pai leng pen sawma khat pen bang a dia, hoih khop den lel ci mai ni maw. Hoih khop den lel. Ahi hangin ah sumpi i gen tak ciangin sawma khat i seh sawm suah seh lang zong pha lo mawk ahi ve. In tua in bang phawksak hiam cih leh, aw, ei Adventist te in ah sumpi piakna, piakkhiatna i thupha tel nai lo i ve maw cih hong phawkkhiasak hi. Tuni in ah a thakin a kiphawksak nuam hi hang. Khat veivei ciang Pasian thupha hong pia hi, Pasian i vekpi in hong it hi, kici thei hi. Hi mah hi, Pasian in ah i vekpi in hong it hi. Ahi zongin ah Pasian hong piak thupha i san theih nadingin ah en a hawk lam i honna pen Pasian ading i piakkhiatna hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Tua pen thu maisa ci ni maw. Tua khit ciangin ah tuni sumpi hanthotna ka gen nop in ah, i lungsim sungah i ngaihsut ngei diam? Kei i ngaihsut ngei khat pen bang hiam cih leh, i sanggam pawl dangte en leng pen amau local church a ding ziau in ah, amau i bul tawh a kizop leh ei Kawlgam bang hi leh Kawlgam level tawh percent 1 khawng tawh kizom ziau e. In bang hang ei Seventh Day Adventist te tak ciangin tua dan hi lo a, bang hang a leitung bup tawh kizom mawk i hiam cih na ngaihsun kha ngei uh tam maw? Kei i ngaihsun khak ngei khat hi maw. Tua pen tuni in ah hong hawmsawn nuam hi. A masa in Lai Siangtho mun khat sim pak ni. Daniel a lian 8 a neu 14na sungah bang kimu thei hiam cih leh, amah in zingsang le nitak biakpiakna 2300 vei a cin khit ciangin biakinnpi kipuah kik ding hi, a ci hi. Tua i a tungah a neu 13na ah en leng bang kimu thei hiam cih leh, vantungmi khat in a dang vantungmi khat kiangah thu a dot ka za a, hih mangmuhna bangtan vei sawt ding a, a muhdahhuai mawhna in nisim biakpiakna bangtan vei khak ding ahi hiam? Vantung galkapte le biakinnpi bangtan vei kituancil ding ahi hiam, a ci hi, ci. Hih pen ei Seventh Day Adventist te in ah ei a dingin ah a lamdang lo ci ni maw. 2300 prophecy pen, hih Lai Siangtho sungah i et tak ciangin ah, hih 2300 a bei tak ciangin ah biakinn, vantungah biakinn kisiansuah ding, tua khit tak ciangin ah a kituancil thuman pen kitheikhiasak ding cih hong om ahi ve. In tuni-ah i kiphawksak nop pen bang hiam cih leh, hih 2300 a cin tak ciangin ah a kituancil, a kiselcip thuman pen leitung bup ah kigen ding hi cih hi a. Tua pen ei i prophecy tuanna tawh kizui leh, Kha Siangtho makaihna tawh i theihkhia ding 1844 tak ciangin ah hong kimukhia a, tua kum in ah lungdamna thu a tangko sawm pen kuate hiam cih leh group khat hong kipankhia in ah, amau pen a masa in ah pawlpi dingin zong khensat lo mate, pawlpi ding zong khensat lo hi mah ta leh, Kha Siangtho i makaihna tawh ci ding leh a thuman theih uh, a hawmkhiat ding uh a kinialna tawh kizui in ah May kha 20 le 24 kikal 1863 tak ciangin ah pawlpi khat in ah hong ding uh hi. Amau i mungtupi pen bang hiam i cih tak ciangin ah Mangmuhna a lian 14 a neu 6na sungah, tua ciangin leitungah a teng mi namkim, pau namkim, a zang mi khempeuh tungah a tawntungin lungdam nading thu gen ding a nei vantungmi khat vankim lai-ah a leng ka mu hi. Amau i mungtup, hih thuman theihsak nading mungtup pen local ciang bek hi lo a, bang ci leh Mangmuhna lian 14 a neu 6na sungah mi namkim, pau namkim, a zangte tungah, leitung mi khempeuh tungah puak ding cih ahih manin ah, ei Seventh Day Adventist te in ah ei i mungtuppi pen i local ciang bek hi lo, i gam ciang bek hi lo, leitung bup pau namkim mi namkim khempeuh tungah puak ding cih ahih manin ah kizopna a kineina hi hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Khat veivei ciang kitelkhial zel ahih ciangin ah tua pen tha kipia nuam hi hang. In ah hih tua tawh kizui in ah i pawlpi i ngeina tawh kizui in ah i sumpi piak dante limtakin ah a zui hi leng pen, i sum, i piakkhiatna zahlak panin ah 50 to 60% in ah i local pawlpi khantoh nadingin ah kizang in ah, tua khit tak ciangin ah 20 panin ah 30 in ah ei i conference le muntuam i, ei tawh kinai muntuam gamtuam a missionary nasemte adingin ah kizang a, tua khit tak ciangin ah 20% in ah leitung bup Pasian nasemte adingin kizang hi. Tua hi ciangin ah tuni-in ah bang kiphawksak nuam i hiam cih leh, khat veivei ciang ei le ei local dingin hi leng kikhangto kha mah ding hi, ahi zongin ah ei i sumpi piakna in maw, i sumpi piakna in ah leitung bup ah mite in ah pau namkim mi namkim in ah lungdamna thu a theih nadingin ah a kihel i hih lam tuni-in ah kiphawksak nuam hi hang. Pasian ading i piakkhiatnate ah thadah lo ding hang a, sawm ah khat i piakna ah Pasian tung citak ding hang a, sumpi piakna tawh Pasian bangzah it na hiam? Tu laitak a sumpi khiat ding a na khut sung a na hum in Pasian ading itna bangzah nei na hiam cih hong lak hi. Topa in hopih ta hen. Tang Thang Thang la sa din pai lo. Lungdam mahmah ei, kicing mahmah ei, mataw guai hiah kong thum nop pakhat ah media te na Lai Siangtho mun kisang khial kha hi cin Isaiah 60 a neu 1 ding hi zaw ei. Lungdam pai lo. Happy Sabbath. Itna kiphawk lo mi tampi lakah kei zong khat in ka kihel lamton tel sem ing. Pa bang nang bei thei lo mi hi nunzia thei ko sa mah in. Itna la ding sang hawmthawn a tam zaw zel. Ken zong hanciam lai ing, zan ni sang ka hoih zawkna. Kei tha le tawh bel bangmah tantun kei ning. Kei lungmuanna hong thahatsak Khrist hangin na khempeuh ah sepsun nang tha nei ing. Itna mun khat peuh pan kipankhia in, thusia sang thupha telin itna mitsuan ning. Na pukhak zenzen hang a I din lamin Topa min phatna nei kik ni. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh aw, phat un vantung mihonpi'n zong, phat un Pa, Ta le Kha Siangtho. Kong biak uh Topa Pasian, nangmah hong piaksa lak panin ah nong kalh ahi sawma khatte hi taleh, phalna tak tawh kong piak uh sumpite a namtui in hong sansak ta in. Hong piakhia mimal kimciat thupha hong piaksak inla, nangma hoihna a mu semsem dingin tate nangman thupha hong pia in. A kikepna munah zong patau kang meiguta buluhte tawh hong kipelhsak inla, khamangthang tampi tak a banzo sum le paite hong suaksak ta in. Jesu min suangin ah sum le paite na khut sungah kong ap uh Topa Pasian. Amen. Tua kik ni. Nuam ei mate guai ziahziah. Sumpi kaihkhopsak upate ahi zong la, Pasian min phatna nei hi, tangthangthang ahi zong sumpi apna le lungdam kohna neihsak Sia Ha hang ahi zong i biak Pasian a tuam vilvel thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah la dawng nih a kizom in ah sam ni in ah, Ana Kim le Pa Tuang Neu a kizom in sam ni in ah, Ana Kim in hong sam masa le maw. Happy Sabbath. Tuni Jesu khephung ci la tua Pasian phatna nei khawm ni maw. Well, this free delivery anyway. Wait. Wait, ice cream? Simlei haksatna sungah lamet bei-in lungkia thanem in na om zel hiam? Topa'n bang gel hiam ci lungneu kha kunin simlei nunna na cim taktak maw? Dikdikin nisim i nunna ah hong cing hong kem hong huai hong nusia lo Jesu, na van gilsate ka gualsuaksak kei hi. Tuate sangin manpha zaw hi lo na hiam? Ka tuahkhak thute hangin lungkia in kha kun nawn hen. I nunna nei Topa'n ei a ding geelna nei Pa Tuang Neu. Mite in hong taisan khin a, lawmte in hong mangngilh zo. Topa hoihna phat panin hong itna thu gengen ing. Leitung haksat buainate ka kimkot ah hong tuang zo. Topa hoihna zailan awi veve ning. Theigahte a khut khin a, lengguite a gah kei zo. Hu le kungte gah loin lo ah an a piang kei zo. Tuu khempeuh a si khin a, khempeuh a hawm khin zo. Lungdam ko ing, ka kipak veve ding. Topa Pasian kei hong honkhia pa hi. Topa Pasian keima thahatna hi. Mun sanna ah lungmuang takin hong paisak hi. A tawntungin Topa min phat den ni. Mite in hong taisan khin a, lawmte in hong mangngilh zo. Topa hoihna phat panin hong itna thu gengen ning. Haksat buainate ka kimkot ah hong tuam zo. Topa hoihna zailan awi veve ni. Theigahte a hut khin a, lengguite a gah kei zo. Hu le kungte gah loin lo ah an a piang kei zo. Tuu khempeuh a si khin a, ganbu khempeuh a hawm khin zo. Lungdam ko ing, Topa pak veve ding. Topa Pasian kei hong honkhia pa hi. Topa Pasian keima thahatna hi. Mun sanna ah lungmuang takin hong paisak hi. A tawntungin a min phat den ni. Halleluiah, ka hih theih tawpna kong phat ding. Pahtawi ding, phat ding kilawm pen Topa hi. Muanhuai angsung mun takin kei hong kem hi. Nisim naisim a min siangtho phat ning. Lungdam e. Ama min a phat i biak Pasian in a tanote le mi piak kuamah ciat a thupha a thakin buaksuk ta hen. Tuna i siapa Sia Sian Pu hun thubulphu Lai Siangtho simna nei ningin tua khit tak cianah pawlpi khangno church choir hi ding hi. Isaiah a lian 60 a neu 1. Isaiah a lian 60 a neu 1. Na khuavak hong tung zo, na khuavak hong tung zo a, tho inla tang in, Topa minthanna nang tungah hong suak ta hi. I Lai Siangtho simna tungtawn biak Pasian in a tate mimal khat ciat a thupha hong pia ta hen. Tuna pawlpi church choir sam hi ni. Hello, mute. Tua lam mute. Hello, hello, hello. Hello, hello. Hello, a kiza hia guai? Tawmcik thawn pian in ah ka awng hi kaukau in cin ah na telsiamsak un la. Lamet loh takin ah tuni hi takah ZAC pawlpi mite le pawlpi thakte tawh mate Topa min phat khawm thei ding, ama thute za khawm thei dingin ah hun pha hong pia i biak Pasian in ah minthanna le pahtawina tang ta hen. En tutung khual kong zinna uh pen kei a thugen dingin ah hong pai zaw lo in ah Sia Thang Neu tungin ah, lawm nang i gel dandan hi hen la na nungzui ding hing, thugen zongin ah kei om lo ding hing ci-in ah vaikhak in ah ama nungzui dinga kong pai hi a. Ahi zongin ah Topa in ah ama nasem i siate hong zatsak in, a tate hong zatsak in ah, thugen in ah Pasian kammalte hawmsawn thei dingin ah hong zang uh ahih manin ah nakpi takin ah ka lungdam hi. Hong makaih i biak Pasian le hi takah i siate tungah nakpi takin ah ka lungdam hi. En tuni in ah bang thu, Topa thu sungah bang thulu bulphuh in ah kikum khawm ding, kha an um khawm ding i hiam cih leh, tho in, mate, tho in la tang in cih bulphuh in ah tuni in ah Pasian kammalte sut khawm ding hi hang. Tuni in ah ZAC pawlpite bang kisam i hiam, mate? In ah kong tun tak ciangin ah i biakinn zong kilamdang in ah zong nopci in ah mipi zong tam in ah thangah huai mahmah hi. In thugen hun sungah a ihmu na om uh leh pen lukham hong zonsak ding hi ing. A mailam ka pai. A mailam zuan zon ing aw, kigamla lo hang. Okay. Kinai mah leng nuam ei mate. En den in ah Puru ah Sabbath School va zang phei in ah bung le bang in ah hih lam tai phei in tawmcik khat a suakta lo tawh kibang in. Ahi zongin ah, note i maitang, Sabbath maitangte ka et ciangin ah nuamsa in ah ka tha lawp hi. Topa minthanna ngah ta hen. En tuni in ah den a i gensa mah bangin ah tho in la tang in cih bulphuh tungtawn in ah a thulu dang khat ah bang hiam cih leh kham meivak. Kham meivak le tho in la tang in cih tua gel bulphuh in ah, Pasian kammalte tuni in ah kha ante um khawm ding hi hang. Okay. A tunglam ka taitai leh hong tai zo phak in ah tuni ka ki-et ciangin ah bang tawh kibang ka hiam cih leh, security khawng khat tawh kibang pian. Tua khit ciangin ah gal tu laitak gal lam tam pian ahih ciangin sniper te khawng tawh kibang pian in ready pian ah om dan, tua khat kisam dan tawh kibang sa ing. Tua hi in ah hih takah ZAC pawlpite hong na kidop kei, kei ready pian ah om ka hih manin ah hong lauhuai kha ding maw. Tua hi manin ah ready takah i om ding pen tua a masa in ah, kizasak sawn hang ei. In ah hih takah Isaiah lian 60 a neu 1 sungah Topa minthanna in nangmah hong tan zo hi. Tuni in ah bangin nang hong tan hiam? Leitung gualnopnate, minthanna tuamtuamte nang hong tan zaw maw? Ahih kei leh Topa minthanna in ah na omna mun pan ah hong tan hiam? Tua manin tuni in ah tua na omna mun panin Pasian in nang hong tan vak ahih manin ah bang kisam hiam cih leh tho in la, mate, thokhia i tan pen kisam hi. Khangnote hih takah, Evans Kimpute mate, gospel painate mu zel i ve. Tua manin khangnote zong, nupi papite zong in ah i omna mun pan ah tho a i tankhiat ding hun ta hi. I leitung pen sauveipi leitungah om nawn lo ding hi hang. Hih leitungah sauveipi teng nawn lo ding hi hang. I Zogamte en leng ah pen genkholhnate nawhtun mahmah hi. A sawt lo in ah tualgal zong hong piang mai thei cih zong, ei, gal husate i et ciangin ah tua zong lauhuai mahmah dinmun ah om hi hang. Tua manin tuni in ah nang le kei a dingin ah bang kisam hiam cih leh Topa minthanna in, Topa khuavak in nang hong tan a, kei hong tan ahih manin tuni in hih tak mun panin ah tho a i tan ding pen a kisam mahmah na hi hi. Hih takah tembaw pi khat om hi. Hih tembaw i min pen bang hiam cih leh Townsend Thoresen kici tembaw gol mahmah khat hi-in ah, hih tembaw in ah bangte khawng pua hiam cih leh mawtaw khawng, van khawng, tak ciang passenger hun khat pua in ah a lian mahmah tembaw gol mahmah khat hi. Kuate i neih hiam cih leh Herend Free Enterprise, tuate i neih tembaw lian mahmah khat nei. Ahi zongin ah a dahhuai mahmah khat ah bang hiam cih leh amau in ah khualzin dingin ah Zeebrugge, hih Belgium te i tuipi mate, tembaw khawlna Zeebrugge mun panin ah koi lam zuan dingah pai hiam cih leh Dover a kici tua mun zuan dingah a pai dingah a kiging siset, van teng zong a dim a om. Bang hun panin taikhia hiam cih leh nai 7 le 20 kim pana mate, amau in ah tua port tembaw khawlna mun pana a taikhia hong hi. Ahi zongin ah nai 7 le minute 28 dinmun a tun tak ciangin ah bang thu hong tung hiam cih leh tembaw pen hong kibung hi. Bang hanga kibung ding hi ding hiam ci-in ah i kankhiat tak ciangin ah hih takah mihing thum, a bulpi in ah mihing thum om ahi ve. Mark a kici om, tak ciangin ah captain pa om, tua khit ciangin ah tembaw lama officer mate, loih ding officer, hih takah khawl ta ding, ei zong paikhia ta ding ci-a officer lian mahmah tua pa om hi. A vek un ah amau thute i et tak ciangin ah Mark a kici pa pen tembaw teng, a mun teng kikhak maw kikhak lo, bang teng ready, bang teng ready lo, tak ciangin ah hih captain te om maw om lo, bang sem maw sem lo, ei zongin ah officer te ready in ah om maw om lo cih pen Mark in ah a en ding kim lai pen amah na lusuk kha hi. Lusuk kha hi. Tua khit ciangin ah loih ding officer pa hih tembaw a khawlna munah, tembaw a kingakna mun panin ah a taikhiat ding ciangin ah tembaw kong teng a kikhak khin hiam? Tembaw a kingak hun ding panin ah a taikhiat ding ciangin ah a lem mah ding hiam ci-in ah a en ding pa, loih ding officer pa zong bang ci, lusuk kha hi. Tua khit ciangin ah tembaw a hawl ding mate, captain makaipipa, tua danin ah tua lamah pai un, tua danin sem un ci-in ah a makaih ding pa zong bang ci, na lusuk uh hi. Amau i lusukna hangin ah tembaw a dinkhiat zawh minute 8 khawng a cin ciangin tembaw pen bang ci, kibung ta hi. Tembaw kibung ta hi. Tunin ah, tunin ZAC te i tuanna tembaw, a makaite, a sunga tuangte ihmu kha hiam? Khanlawh hun kha hiam? Tunin ah biakinn sungah zong kikhawm zel mah hang e. Pasian min zong phat mah hang e. Thu zong ngen hang e. Zan thapai thu ngen hang e. Eng tua mun san panin ah hihte bangin ah ihmut khakna om kha hiam? Tunin ah i kidot ding tampi tak om hi. Hih takah Mark lusu hi. Loih ding officer pa zong lusu. Tembaw captain pa zong lusu. A vekin ah lusu hi. A kimawhsak ding om lo. A vekpi-a khial gai mate. A vekah ihmu kha gai hi. Tua ahih manin ah hih takah ihmutna, lusukna nakpi takin ah na om a, a diakdiakin ah bang tawh genteh nuam i hiam cih leh kha lam lusukna tawh, kha lam ihmut khakna tawh tunin ah genteh nuam hi hang. Tunin a lusu i om a leh kiphong tangtang ding hi hang. Lusukna cih pen, a hun lopi-a lusukna pen Pasian in na deih het lo hi. Nitak lup hun a lusu a ihmut pen hoih hi. A hangin ah a hun lopi-a lusukna pen hoih lo. Zan ni in ah, zan khat le zan nih pen tentan i siate tawh, i siapite tawh va kah kai ve uh. Ka va kah uh ciangah kei zong lusuk kai ve. Ka lusuk ciangah a kigen pen zom thei nawn lo. Bang kigen hi ding hiam aw, bang hi ding hiam aw cih kithei nawn lo. Tua manin ah lusukna pen nakpi takin ah lauhuai hi. Hih takah Mark a kici pa i lusukna in ah bang tawh kibang hiam cih leh kha lam lawpna a om kei leh kha lam ihmutna hi cih pen Mark tungtawnin ah kimu thei hi. A nihna ah Officer Leslie a kici pa i lusukna leuleu pen Kha Siangtho maw, kha nin na tel kei leh kha lam ihmutna hi. Tunin ah khanlawhna tampi tak om ding, pianthakna tampi tak om. Hih khanlawhna in, hih pianthakna in Kha Siangtho i makaihna takpi hiam? Ahih kei leh kha nih nin makaihna hiam? Tua i tel kei leh zong ihmutna mah na hi hi. Hih takah khepteng pa ihmutna leuleu bang tawh genteh nuam hiam cih leh, kha lam dinmun ki-etcian kei leh kha lam ihmutna. Tunin i kha lam dinmun ah ZAC pawlpite tawh genteh leng ihmutna khawng a om khak leh mate, i dinmun taktak i telciat kei khak a leh pen hih pen ihmutna na hi hi. Khat veivei tak ciangin ah pianthakna khawng ahi zongin ah, khanlawhna khawng ahi zongin ah pen a pua pana a lut tak ciangah bang ci thei a guai? Buaina om thei. Eng pianthakna taktak pen a sunglam panin a kipatkhiat tak ciangin ah tua pen pianthakna man hi a, tua a sunglam pana a sem ding pen bang kisam hiam cih leh Kha Siangtho kisam na hi hi. Aktui i phawk kha ngei hia guai? Aktui a mu ngei teng kua teng? Mu ngei mate, zong ne kha ngei hi ve. Eng, kei zong ak khawi kei ve. Ak i khawi ciangah, a op ciangah bang ci hia guai? A pian khuh khiukheu in ah, a note pen ni 20 bang, a kei khualum nai le ni 27 khawng pan hong keuh kipan in, khuavot nai le 22, 2, 3 kiam hong keuh pan. En tua a keuh khiat tak ciangah bang mun pana hong keuh a le guai? A pua pana satkham kikkik in, a pian tu kikkik in tua pana hong pusuak ei na. Hi dek lo mate. A note mah a sungah, a tui sungah a note in tu kikkik in, a tuk khap tak ciangah amah pen hong keuhkhia hi. A pua panin ah hih cin tat kham kha leng a keuh dia guai? Keuh lo ding hi. Tua man tuni-in ah pianthakna kha lamah i thahat theih nangin ah bang kisam hiam cih leh a sunglam panin ah i keuhkhiat kul hi. Topa minthanna tang ta hen. Tuni-in ah i sung panin ah i pusuah kul mate, hih sung panin ah hong kipat kul hi. Tua in ah a man khanlawhna hong piang thei ding na hi hi. Tuni-in khangnote i sungin ah, nupi papite i sungin ah a pualam ah khanlawhna tampi tak mu ding hi hang. Praise and worship nop ci tampi tak ngah kha ding hi hang. Tuate sungah pianthakna man om mah hiam? Tuni-in kan ding hi hang. A gahte sit ding hi hang. A gah in ah a gah man a gah kei a leh pianthakna man om lo kha ding cih pen tuni-in ah hangsan takin ah gen ngam hi hang. Tua ahih manin tuni-in a sunglam panin ah pianthakna nakpi takin ah kisam hi. Johan a lian 10. Sorry. Kan khai ing in ah. Hih takah Thessalonica masa a lian 5 sungah i simsuk tak ciangin ah, Paul i vaikhak hih takah Paul ci kha ing ah, ei pau dektak tawh kibang in ah Paul ding mah guai. Paul i kam vaikhakna sungah bang hiam cih leh, Thessalonica masa a lian 5 pan, a lian 5 a neu 6 panin ah simsuk leng ah, midangte bangin ah om hithiat loin khua phawk in ah pilvang ni. A neu 6na, midangte, version dangte bang ci hiam cih leh ihmu hithiat ci. Mite i ihmut hithiat bangin ah, mite i om hithiat bangin ah inn om loin ah pilvang in ah khua phawk ding hi hang. Den ah kong kithuah cil in ah bang tawh kibang ci ka hia leh, security, mate, security te pen ihmu thei hia guai? Ihmu thei lo, khua a phawk den kul, bang buaina om hiam? Gilo khawng pai kha hiam? Kawlgam suahtakna i lak ding lai in ah, Zebo tong cei le makai teng meeting in ah omna ah security om ahi ve. Eng tua security te in ah a suam ding a mi a paite pen telcian lo. Tuipuanpi silh ahih manin ah a sungah thau pua pua lo cih thei lo. Tua teng gal et hithiat khau in ah buaina le sihna tampi tak piang hi. Tuni in ah i galpa bang mun panin ah, bang hun panin ah hong pai ding hiam cih kiging takin ah hih dan a mate, hih dan a i mu hia? Kiging sitset a i om ding pen nakpi takin ah kisam hi. I galte koi pan ah hong pai ding hiam cih thei lo i man ah ihmu mu lo a khua phawk a i om ding pen kisam hi. A neu 8na bang om hiam cih leh, upna le itna awmdal bangin ah bulh ni. Bang le bang thuahkhawm ding hi a pawlpi mite in? Upna le itna thuahkhawm ding hi hang. Tua upna le itna i thuahkhop kei a leh bel guai, buaina om ding hi. Tua manin ah tuni in ah Pasian i upna zong koih ding hang a, itna zong thuahkhawm ding hi hang. I pawlpi sungah itna i neih kei leh kei a kipan buaina om ding hi. Tua manin ah upna le itna awmdal bangin ah bulh ding hi hang. A neu 11na bang om hiam cih leh, lamet hotkhiatna siklukhu bangin khun hi. Khat le khat na kihanthawn un. Tuni-in ah bang lametna nei hia la guai? UN. Tua khit ciang gam thumna. A hia guai, lametna tampi tak nei ve maw? Tua banah bang lametna nei lai ding hiam cih leh, i Topa lamet in ah nei ding hi hang. Tuate in ah eite a dingin ah ni khat ni ciangin ah hih lei buaina panin bang ngah ding, hotkhiatna ngah ding hi hang. Tun Kawlgam pan, Kawlgam bang i cih ciangah pen nisima launa vive maw, thauginna ahi zongin ah vak leng bang ka tuak tam maw ci, phone en masa, phone en lo leng la vak khia ngam lo, en koi lo leng la bang khat ka tuak tam maw ci zel mate. Phone en lote bang a vak khia ngam lo ve, Kawlpi khawng bang. Phone en mel lote in vak miaumiau ziau leng kivak vak thei, mi zong na vak sam. Yak thau khat hong ging leh koi lam hiam cih kipatau zel cih dan. Tua ahih manin ah tua bangah lunghihmawhna sung panin tuni-in ah hotkhiatna, i Topa ni khat ni ciang hong honkhia ding, hih leitung gimna panin ah hong honkhia ding hi cih lametna pen tuni-in siklukhu khuk bangin ah i khukdet ding pen kisam hi. Hih takah a neu 12na thupi mahmah bang hiam cih leh, Pasian nasemte kilawm kituakin zahtak bawl un. Tuni-in ah i Pasian nasem hih takah a diakdiakin ah i Pastor Daniel ahi zongin, Pastor Mung ahi zongin ah amau nih nei i ve mate guai. Tua ahih manin i Pasian nasemte a kilawm a kituakin ah i zahtak mah hiam? ZSC pawlpite, siate a kilawm bangin ah i vak hiam? A gil uh a vah zo dia guai, a kicing zo diam mate, i pawlpite in i siate vak ahih manin ah a kicingin ah a khom uh hiam? Upate in ah nakpi takin ah i ngaihsut ding kisam hi. Hih takah a kilawm a kituakin ah zahtak bawl un ci-in ah Paul in ah hong hanthawn hi. Tuni-in ah i siate kisapna pen pawlpi mite i vaipuak, pawlpi upate i vaipuak hi a, tuate khempeuh ah Pasian zahtakna pen kilangkhiasak ding hi hang. A zom ah en leng ah a neu 16na ah lungdam tawntung un. Kua tungah lungdam ding hi a? Pasian thu sungah lungdam ding hi hang. Khat veivei nui heuhau kinken leng mit a hai hong sa zel mate guai. A cing lo peuh hong sa zel. Ahi zongin ah i lungdamna pen kua sung hisak ding hiam cih leh, Pasian thu sungah hisak ding hi hang. Zan nitakin ah khangnote in tatsat lo-in ah thu a nget mah bangin ah a neu 17na ah bang om hiam? Thu ngen niloh un. Tatsat lo-in ah thu ngen niloh un. Ahi zongin ah tua i thungetna pen ihmut cim lo a i pumpi a zawmna ding hi leh Pasian deih lo hi. I pumpi pen ei a hi lo hi. Pasian a ahih manin ah hih pumpi a cidam nangin ah i nuntakna zong i bawl zel kul hi. Thu ngen, zan thapai thunget a, gimtaka thungetna zong pen Pasian in deih lo kha ding hi. I khalam thahat mah inteh, ahi hang i pumpi i taksa a thanem tak ciangin ah khalam thanem kik zel hi. Sabbath ni sun ah pen na ihmut uh suak kha ding hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah khalam a thahat nangin ah, i taksa a thahat nangin ah zong i etkhop kul a, tak ciangin ah tatsat lo a i thunget niloh ding zong kisam hi. Hih takah Luka a lian 15 a neu 1 panin ah en suksuk leng ah pen i gentehna, i Topa Jesu gentehna pawlkhat om ahi ve. Tua sungah manna pawlkhat om mate, manna, taimangna, manna pawlkhat sung om hi. Hih takah pawlpi sungah ihmutna, kua teng ihmu hia la guai? A ihmu i om na hia? Pawlpi sungah ihmutna, bang ihmutna hiam? Tuni-in en ding hi hang. Luka a lian 15 a neu 26 pan 32 sungah i ihmutna tawh genteh theih ding khat om ahi. A masa in ah hih thu a en leng ah pen tapa taimangpa ci-in ah prodigal son mate, a zang beimang, a su beimang tapa, tua thu na gen hi. Hih tapa in ah mihau khat om a, tua mihau in ah tapa nih nei hi. A upa in ah a pa i cih bangbang mang le kilawm tawh kibang hi. Tua khit ciangin ah a naupa pen pheng phepian in ah gualnop lam uk tuak hi. Tua manin ah a naupa in a pa kiangah bang gen hiam cih leh, Pa aw, kei i tan ding ka gam ngah dingte hong pia in, ci-in ah na ngen hi. A pa in zong a nget mah bangin ah pia takpi in ah a u tawh a nih in ah khensak hi. A khensak tak ciangin ah a tapa neuzaw pa in ah bang ci hiam cih leh, a pa i piak gam teng sumsuah in ah gamlapi ah, khual gamlapi ah zinsan in ah numei gilo tuamtuamte, leitung gualnopna tuamtuamte ah va zang in ah va zang bei hi. Yang lamet loh laitakin ah bang thu hong piang hiam cih leh amah i taimangna munah kial hong tung hi. Bang kial hi ding hiam? Mate, kial nasia takin ah hong tung a, a cih nang thei nawn lo hi. Nasep zong nei nawn lo, nasep gina zong mu nawn lo. Va zongzong in ah an nek theihna khop nasep a om kha hiam ci-in ah a zon kawmkawm in ah vok cin nasep va mu kha hi. Vok a cin tak ciang zong an kham ngah lo hi ding hi ven. Vokte i an nekte duhgawh ding dinmun dong in ah haksatna lianpi tung hi. A cih nang thei lo in ah a pa i inn nopsakna mun, a pa i huang sungte, a pa i makaih dan ziate, a pa i vak ziate pen ngaihsun in ah a pa hong phawk mahmah hi. Aw, bang le bang le ka pa in ah, tapa in ah hong sim zo nawn kei phial zongin ah, a nasem khat bangin ah hong sang thei ding ahih teh, va ciah in ah ka pa kiang va zuan kik leng hoih inteh ci-in ah a pa lunggulhna hong nei hi. Va ciah takpi in a pa in ah a gal panin ah a et in ah thei ziau hi tuak hi. A pa lungdam lo mahmah in ah a tapa va dawn in ah a om khit ciang a puante laihsak in a tapa in bang ci, tapa din zong kilawm nawn keng. Na nasem khat bangin ah hong sang in ci-in ah a ciahna pan a pa kiang a thum tak ciang, a pa in ah a tapa it mahmah ahih manin ah tapa ahihna pen bei thei tuan lo a, tapa mah in ah na sang a, a puante laihsak in, a khedapte laihsak a, silsiang in ah ama dingin ah pawi lianpi khat bawlsak hi. Hih mun takah i et tak ciangin ah a thupi mahmah khat ah bang om hiam cih leh, a u zawpa in ah a pa tawh omkhawm den in ah a pa i nasep teng huh in ah na thupi teng, inn vai teng, a thupi teng sem hi tuak hi. Kum tampi a pa tungah bang gen hiam cih leh, kum tampi nangma na ka sem zo hi. A naupa dinga pawi thupi, pawi lianpi a kibawl tak ciangin ah lungkim lo hi tuak hi. A pa tungah bang complain, kum tampi nangma adingin ah na ka sem zo hi. Na thukhamte khat zong ka palsat kei hi. Tua khit ciangin ah bangmah ka gawlnopna ding nong pia kei hi. Ka naupa bangin ah numei gilo tawh na neihsa ka mawkzat kei hi. Tua manin ah hih takah pawlpi sungah zong hih bang ihmutna lianpi om kham kha thei ding hi. Kum tampi sung Seventh Day Adventist i suah zawh kum 30 bang pha kha inteh, i khitui phum zawh zong 30 bang pha kha inteh. Tua khit ciangin ah Pasian ni thukham a kici mate palsat lo, Sabbath ni zong pongman a kikhawm, voksa cihte, zusa sa cihte, zu le za cihte zang lo, pongman in a kikhawm mah ding hi hang. Bangmah gawlnopna zong bawl lo mate, numei paktatte zong tawh kikhawl lo, a sia zong gamta lo mah ding hi hang. Ahi zongin ah hih takah i phawk ding thu khat ah bang hiam cih leh, a pa tawh pumkhat ahihna lungsim ahi ki-itna taktak pen na nei lo kha hi. Hih tapa u zawpa in ah tuni-in ah i pawlpi sungah, i pawl sungah tavuan cihna khat, vaipuak khat tawh elder khong kisem kha thei, khangno makai khong kisem kha thei, thunget makai khong kisem kha thei. Ahi zongin ah Pasian i hong itna taktak i lungsim tawngah om kei a leh hih takah unau nih i u zawpa bang kha thei ding hi hang. Ihmutna lianpi om kha thei hi. Ei hong kinawl khin tawh kibangsa kha thei ding hi hang. Ahi zongin ah a pa in ah a nau a it mah bangin a u zong it hi. Ahi zongin ah tuni-in ah a tapa u zaw in ah itna taktak na nei kha lo cih pen kimu thei hi. Johan a lian 10 a neu 10 ah bang gen hiam cih leh, eite adingin ah i Topa Jesu in bang pia hiam cih leh, a kicing nuntakna hong pia hi. Hiah na tutpih pa en sin aw leh, na tutpih nu en sin aw leh, amah zong a kicing nuntakna pia hi. Johan a lian 10 a neu 28 ah bang gen hiam cih leh, kuamah in keima khut sung panin ah hong sut zo kei ding hi. I Topa khut sungah i ki-ap khit nak leh a hat pen, a gilo penpen dawimangpa in ah zong hong kaikhia zo lo ding na hi. Tua manin tuni-in Pasian khut sungah i vai teng ap ding hi hang. I nuntakna ap ding hi hang. Kuamah in tua khut sung panin ah, i Topa khut sung panin ah lakhia zo lo ding hi. Pasian khut sung muanhuai mahmah, Lungkhamhuai lo, leitung thu le late sangin ah Pasian gam mah tuni-in ah uthuai zaw, teelhuai zaw hi. Pasian khut in ah bangzah ten ah muanhuai hiam? Leitung thu le late, lauhuaina, dipkuatna, pianthak khialhna tuamtuamte panin ah hong kem ding na hi hi. Hi takah i Lai Siangtho bulphuh ah ciah kik leng ah, Isaiah a lian 60 a neu 1 ah, tho inla tang in. Tuni-in ah bang kisam hiam cih leh i tankhiat kul hi. I tan theih nangin ah bang kisam mawk hiam? Tuni-in ah den ka gensa mah bangin ah kham meivak en ding hi hang. Hih kham meivak pen bang tawh kibawl hiam cih leh, bang bulphuh ah hong piangkhia hiam cih tawmcik khat en ding hi hang. In ah a diakdiakin ah hi takah almond a kici mate, tua singkung nam khat. In ah tua pen Aaron i teikhun panin ah a sel kik, a pokhia almond limpua hi ci-in ah na na gen hi. A zom ah hih teikhun pen, ciangkhut pen bang ci hia guai? A teh hong no. Bang hang a no hia? Pasian in ah kua zang zaw hiam ci-in ah Korah Dathan-te tawh a kinial tak ciangin ah ciangkhun koih khawm hi. Ahi zongin Aaron a pen a lamdang takin ah ciangkhun keu khat pen bang ci hia guai? A teh no, a kung om mate, a teh no hong omkhia, hong selkhia hi. Tua manin ah tuni-in ah kham meivak kung i a lemcing pen a teh no, a kung, a tak a om dongin ah leitungah khangsak hi. Tua manin ah hi takah Marku a lian 4 a neu 28, 29 en leng ah, Kha Siangtho tawh piangthak taktakte nunzia lim pen bangin la hih ciangkhut Aaron tung panin ah a piangkhia. Tuni-in ah si mawkmawk lo ding mate guai. A teh, tehkhia ding, pakkhia ding, gahkhia ding. Tuni-in ah khangnote, ZAC pawlpi mite tua bangin ah i nuntak ding pen kisam hi. A zom ah en lai leng ah almond kung in ah sehnel gamah a bangci penpen hi ci. Khuakhal hun in ah a teh no, a pokhia masa penpen, a pakkhia masa penpen, a gah masa penpen hi ci-in ah na na gen hi. Tuni-in ah eite in ah zong pen hih limcing in ah mawhna panin ah i sih, mate, i sihna panin a thakin ah a gahkhia masa penpen, a selkhia masa penpen, a langkhia masa penpen i hih ding pen tuni-in ah en ding hi hang. In ah hih almond gah tawh kisai, almond kung tawh kisai le hih limcinnate tawh kisai Jeremiah i genna zong pen Hebrew-te i kam na zangin ah mate, a cingpa, a phong lopa ci-in ah zong hi takah na na gen lai na hi hi. Jeremiah sungah na kimu hi. In ah hih tawh kisai in ah pen kham meivak pen a kibawl tak ciangin ah bang tawh kibawl hiam cih leh, hih Kawlgam lama ei zongin ah a tuh khawng tawh mate, a kizut tawm mawkmawk hi lo, kham citak sit ngiat tawh a kibawl. Hih in ah a hoih mahmah a, a sit mahmah a kibawl na hi hi. Hih in kham meivak pen i et tak ciangin ah bang ci hia guai? A mungpi khat om, a langlam ah thum, a langlam ah meivak sagih pen tua panin ah tangkhia thei na hi hi. Kham citak bek tawh kibawl hi in ah tua in ah pen Jesu le thu um mite limcing hi ci-in ah na na gen hi. Kham citak in ah Jesu le thu um mite limcing hi. Hi takah Bible Commentary, volume 7-na laimai 965 le 2T36-te ah bang om gen hiam cih leh, upna le itna kigawm khawm ding cihna hi a, itna, upna, itna in ah upna, hihte in ah hong makaih ding cihna a genna zong na hi hi ci hi. Hih kham meivak i limcing pen bang hi ding? Upna le itna kigawm khawm ding. Upna le itna. Tua mah bangin ah hi takah Johan a lian 8 a neu 20-na, keimah in ah leitung khuavak ka hi hi. Ka nung hong zuite in khuavak nuntakna nei ding uh a, khuamial gamtatna nei lo ding uh hi ci-in ah i Topa Jesu in a gen hi. Tuni-in ah Jesu i nungzui a kicite, thukham 10 a zuite, vantungmi thum tangkona a genkhia a tangko mite in i khuavak dingin ah pen hih kham meivak bang, khuavak bangin ah i tan ding pen kisam hi. Hi takah note pen leitung mite adingin ah khuavak tawh na kibang uh hi. Mualdawn a om khua kiselcip thei lo hi, ci-in ah Mate lian 5 a neu 14 ah gen hi. Tuni-in ah mualdawn a a om khuavak bang, SDA, Seventh Day Adventist te in ah mualdawn a om khuavak bangin ah i nasepna munah, i omna munah i tan ding ahi hi. Hih meivak, kham meivak tawh kisai in pen a bawl tak ciangin ah bang tawh kibawl hiam cih leh sek kisam hi. Sek tawh kisek, tua khit ciangin ah a nip nangin ah bang tawh kihal hiam cih leh mei tawh kihal hi. Peter masa a lian 1 a neu 7 sungah zong tua bang danin ah hih sek le mei tawh kisai in ah na na gen hi. Kham meivak, sek tawh sat kul. Tua in ah i upna i thahat theih nangin ah sek bangin ah satna i ngah hun zong om kha ding hi guai. Tua khit ciang mei tawh halna mawte, hal a hoih lote a taikhiat nangin ah mei tawh hal bangin ah haksat mahmahna zong i tuak khak hun om ding hi. Ahi zongin ah kham meivak bangah i tan theih nangin ah tua bangte pen i thuak zel zong kul na hi hi. I gualzawhna zong tua bang mah hi guai. Leitung gualzawhna zong tua bang haksatna tampi tak i nawk kul. Tuate ah gualzawhna i ngah theih nangin hih bang haksatnate zong kituak thei ding hi. Jeremiah lian 23 a neu 29, ka kammal pen mei tawh ahi zongin, suangtum a sat nen zo sek tawh ahi zongin kibang hi lo ahi hiam? Pasian i kammal in ah bang tawh kibang? Suangtum a sat nen zo sek tawh mawte. Tuni-in ah tua sek in ah pen na tampi, a khauh tampi, a gilo tampi tak pen beisak thei hi ci i phawk dingin ah deih hi hang. Isaiah lian 57 a neu 15na ah, kei pen a sanna mun le a siangtho munah ka om a, a kiniamkhiat mite lungsim le a kisik mite lungsim a thakhauhsak kik dingin, kisikna le kiniamkhiatna lungsim a neite tawh zong kei ka omkhawm hi. Tuni-in ah i tut tak ciangin ah khat le khat i mawhna kimuhsak tek ding hi hang. I kiangate i mawhna zong muhsak tek ding hi hang. Ahi hang mite mawhna en lo ding hang a, limlang manah i kiat bangin ah ei le ei mawhna en ding hi hang. Mawh bang lo pen kuamah om lo hi hang. Tua manin ah i mawhnate Topa tungah thum in ah kisik kik hi lehang, i Topa in ah eite pen ama i aituam in ah mawte i thungetnate pen hong sang ding a, eite tawh pen i Pasian pen omkhawm ding hi. Den in ah hih kham citak pen kham citak bek tawh kibawl a, a diakdiak in ah bangzah bang a gik tawh kibawl ci hiam cih leh, kham meivak pen kham citak a gihna tawi 20 le tawi 1 bang a gik tawh kibawl hi ci. Tulaitak hih kham meivak nei leng bel del iueu sa kipai ngam le, kei dan a kipai ngam ding ei ve maw, kei dan a kidel iueu ding ei ve. In ah kham citak talent, ahih kei leh tawi 20 le tawi 1 a gik tawh kibawl hi. Matthai lian 21, a neu 28 le 30 en leng ah, ahi zongin ah 1000 a ngahpa in lei sung to in a topa sum a selcip hi. Bangmah in kimang lo hih nasempa ahih leh pualam khuamialna lakah lawnkhia un, tua lai-ah kapin hagawi ding hi ci. Tuni in ah i meivak ahi kham meivak i tansak kei leh, mate, hih takah gentehna sungah, Matthai lian 25 sungah pen mihaupa khat om hi. Mihaupa in ah pen a nasemte tungah talent tuamtuam hawmsak ahi ve. Pawlkhatte talent 5, pawlkhatte talent 2, pawlkhatte talent 1 cih bangin ah na khensak. In pawlkhat munte ah bel talent ci lo in ah 100, 20, 10 cih dan a genna zong maw, hih ta i version tuamtuam tek hi in ci-in ah. Hi in ah, hih takah talent 1 bek a ngahpa in ah pen a topa i strict zia, mate, a kiciat dan zia theih manin ah a zenzen in ah ken hih mangsak kha leng, hih beisak kha leng, ka topa in hong zah lo ding ahih manin ah selcip in ah seng leng a zian ap kik thei ding cih pen ama lungsim hi. Ahi zongin ah a topa i deihna pen bang hiam cih leh, hih munah omcip lo dingin bang cisak ding, khangsak ding. Siamnate, i Topa i hong piak Kha Siangtho silpiakte tuni-in ah i khansak theih ding kisam hi. Tua silpiakna sungah pawlkhatte in thunget hatna nei ni, na lamdang bawl theihna nei ni, mate, zindo siamna nei ni, thugen siamna nei, laihilh siamna nei, lasak siamna nei ni. Tua a tuamtuamte Topa adingin ah i khansak ding kisam hi. I khansak kei a leh hih takah a gentehna mah bangin ah khuamial thukpi sungah lotna thuak ding hi hang. Tua ahih manin ah tuni-in ah i khuavak pen i tansak ding kisam hi. Mate, la, sorry, Mangmuhna lian 1 sungah pawlpi sagihte thu na na gen hi. A khatna Efesa pawlpi, a nihna ah Smyrna pawlpi, Pergamum pawlpi, Tyre pawlpi, Sardis pawlpi, Philadelphia pawlpi. A tawpna bang pawlpi om hia? Laodicea, mate, Laodiki pawlpi a ci zaw me, Laodiki pawlpi a ci, mate, Laodicea, Laodicea pawlpi, Laodiki pawlpi. Tua pawlpi in ah bang tawh kibang ci hia guai? Ama i dinmun pen bang dinmun hiam? Ci-in ah i et tak ciangin ah Lai Siangtho siamte in ah pen tuhun hun nununga pawlpi tawh kibang hi. Lum lah lum lo, vot lah vot lo. I pawlpi dinmun, tua bang dinmun hi ci-in ah na genteh uh hi. Lum lah lum lo, vot lah vot lo. Tua mun pen tui i dawn ciangin, gundung khawngah i dangkeu mahmah laitaka lui tui dawn leng bang ci a guai? Muan tui dan pian, lum mialmawl in, nal pian in cih khat tawh kibang ahi ve. Tua dawn kha leng pen i sungnim pian ahi ve maw. Sungnim in ah luaksuak, en tua pen kisiakhia nuam hi. Pasian in ah tua bang dinmun pen deih lo in ah ong lakkhia nuam, mate, ong paikhia ding na hi hi. Tua khit ciangin ah, hih lah Salong pawng pawlkhat khial ing in ah, a zom ah en leng ah pen hau kisa in ah zawng mahmah, silh ding nei lo, mittaw lai, hehpih huai mahmah, lungkham huai mahmah ci-in ah i Topa in ah na na gen hi. Amau le amau kha thu ah zong hau kisa, zong lawp kisa, Pasian thu zong zui kisa. Ahi hang Pasian muhna bang ci, hau bek kei uh teh, zawng mahmah uh teh, mittaw lai in ah bangmah tel kei uh teh ci-in ah i Topa in ah na gen hi. I Topa in bang kammal na gen hiam? Tuni in ah khua na muh theih nang un ah mitza hong lei un. Na puante uh na khek theih nang ah puan hong lei un, puan pak silh un ci-in ah i Topa in ah Laodicea pawlpi mite tungah tua bang na na vaikhak hi. Hih takah kham meivak i bawlsiah khat vei en kik leng ah, kham meivak pen bang tawh kibawl hiam cih leh, a vekpi in ah kham bekbek tawh kibawl in ah, ding in gensa bang in ah kham citak, kham sit, tawi 20 le tawi 5, tawi 1 a kik tawh kibawl in ah, tua khit ciangin ah a haite, a nunte, a pakte pen a vekpi in ah bang ci, kizom gai, sak khat hi gai hi. Tua khit ciangin ah a panglang tuak ah hiang thum tuak om in ah, a hiang teng a vekpi in ah sak khat hi a, hiang thum, hiang thum, hiang guk mengkhia in ah a laizang a dawk tawh kham meivak sagih na om na hi hi. Hih takah a zom ah en lai leng ah a hiangte tungah almond gah tawh a kibang a nun thum mate, a hai thum, a nun thum om in ah, tuate pen a vek kim tungah a kham meivak i tungah maw, a pakte, almond gah tawh kibang a pakte zong om hi, almond pak tawh kibang maw, tua pakte zong om kim hi ci. Tua khit ciangin ah a zom en leng ah meivak khuam tungah a nun a pak almond gah tawh kibang haite zong om. Tua khit ciangin ah a hiangte mengkhia a, khuam bul ah zong a nunte khat kimciat om hi ci. Meivak sagih hi ding a, a omna ah meivak sak ding hi. Taite le a kuangte zong kham bek tawh kibawl hi ding hi. Taite le a taite zatna leng kham hi ding. Tua khit ciang kuangte zong kham hi ding. Kham bek tawh kibawl hi ding hi ci. Tua in ah hih kham meivak a tan theih nangin ah bang kisam hiam? Hih kham meivak in ah bang gen hiam? I lungngaih ding tampi tak om hi. Tua manin ah kham meivak a tan theih nangin ah bang kisam hiam cih leh, olive tang kisuzan in ah tua pen sathau in ah kibawl a, tua pen meivak in ah tangkhia hi. Hih kham meivak pen bang kul hiam cih leh a tan tawntung kul hi. A tan tawntung nangin ah bang kisam hiam cih leh olive thau kisam hi. Tua olive thau in ah bang hiam cih leh, bang limcing hiam cih leh, Kha Siangtho limcing hi. Tuni in ah nang le ken Kha Siangtho i neih kei leh tang tawntung thei lo ding hi hang. Tua Kha Siangtho in hong taisan kha leh tuni in ah mial bikbek kha ding hi hang. Tua mah bangin ah hih meivak a tan tawntung nangin ah kuate in a et den kul hiam cih leh Aaron le a tapate in zingsang dongin ah vil ding hi ci-in na gen hi. Tuni-in ah i meivak a tan tawntung nangin i vil den kul hi, i et den kul hi. Tua hi kei leh i meivak pen kisumit kha thei hi. I Topa hong pai hun ding pen nang le kei in ah thei lo hi hang. Bang hun in ah hong pai ding cih thei lo hi hang. Nungak sawmte mah bangin ah a pil nga om a, a hai nga zong om hi. Ahi zongin ah a lauhuai mahmah dinmun ah a vekpi un ah lusuk khin uh hi. A vekpi un ah ihmu khin uh hi. Ahi zongin ah khat na om kiukiau a kilamdanna ah pawlkhat, pawlngate in ah a meivak uh a tui ready sa in ah om den hi. A hun in ah vak a kuh le vak theih lian dingin ah ready sa om a. Ahi zongin pawlkhatte a lusu veve panin ah a meivak tui a kicing in ah guang lo kha uh hi. Tuni-in ZAC pawlpi mite zong tuni-in ah i kham meivak a tan nangin, a tan tawntung theih nangin bang kisam hiam cih leh Kha Siangtho kisam hi hang. Kha Siangtho guah nung i dawlkhak nangin ah nakpi takin ah thu ngen khawmin i Topa ap ding hang a, tua Kha Siangtho i neih tak ciangin ah i omna mun panin ah tangkhia ding hi hang. I tansak kei a leh i Topa in ah eite hong nawlkhin kha ding hi, hong zang lo kha ding hi. Tua man tuni-in ah i khuavakte a tan tawntung nangin kigingsa in ah om ding hang a, Kha Siangtho sapin nei-in Topa thuman tawh nungta ding hi hang. I vekpi Topa in mimal kim ciat thupha hong pia ta hen. I genkhelh omte note le i biak Pasian ah hong ngaidam un la, a hoih sun teng nuntakpih in ah vangam dongah, mate, van thak le lei thak i luah dongah Topa in hong makaih kim ciat ta hen. Tho vo le, tang ni guai. Tho lo a tang thei lo ai dia. Sem khe ding a cihna hin cei mah tawh lungdam hang ei. Sia Sian Pu in hun nunung a ding kiginkholhna, kiginkholh theihna ding lampi panlak theihna ding kiciantak hilh cian ahih manin lungdam mahmah hang. A za ngai le i siapa kuamah ciat i biak Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Hia thuzaksakna tuni i biak Pasian a dinga sumpi kaihkhop zaksakna nei masa ning. Sabbath School sumpi. Pasian in a phatzaw a picingzaw thupha hong buak lai ta hen. Mai hun dama biak Pasian thukimpihna om le mai hun gelna, mai hun zatdan ding zasak ning. Chairman dingin ah Nu Nuam Lek, khukdin thungen dingin ah a huam thungetna hong neihsak dingin ah Nu Nem, sumpi hanthotna hong neihsak dingin ah Nu Khawmpi, hanthotna hong neihsak dingin ah Siamah Vungpi, lamakai dingin ah Siamah Cingboih, a zangkim thei ciat in biak Pasian thupha hong piaksak ta hen. Hia, tuna hia lungdam koh lai ding ahi. Hih banga nuamtaka i tut theih nading, i biak Pasian hoihtaka i pai theih nadingin ah i biakinn hong puahsak khangnote, tutphang gualhsak khangnote, ahi zong music makaite, mediate le hoihtaka pak hong suansak sianu siamahte lungdam mahmah hang. A haksatna, a nawngkaina om leh i mabante ah khat le khat kiko in mah tawh, khat le khat huhna kingen in a lemlohna i om leh khat kipanpih ciat, kipanpih lah nading om lo hi cih zong, bangci dia kitheisak phapha hi ni. Khat veivei nasepna i cia kilem lo thei e. Tua ciangah haksapi, gimpi, tawlpi bangci a a zong bei a i tai liang sangin ah khat le nih kia lawm na hihsak pak ve, na hihsak pak ve kici leng lem toto ding hi cih zong. Tua khit tak ciangin ah kong gen nop ci dia bei a khat ah Friday ni hih tengah mai a khangnoten hun nei mah tawh, lasinna ahi zongin ah thugenna, thukikupna, nitak nai 9 dia, nai 9 nai 10 ah a utte biakinn ah Friday nisimin ah lasinna le thugenna, thungetna om den hi cih zong kitheisak hang. Tua ciangin ah hih khangno nungak a tangzang zaw deuhdeuh hih a maigual lamah zong i tut nading tawmkhat i kikhel ding mah tawh, mailam hunah nungak khangnote hih a mailam theithei ang tu leucin nupi naunawi a kituai luaite pawl a nunglam deuhdeuh hi leh zong tua zong kipuahpha toto ni, damdamin ahi zawh zahzah in ah zui, kizui toto, bangcia kipuahphapha ni cih lungdam mahmah hang. Tu-in ah lamakaipa in ah ZBC 163 hun khak nading, sun hun pikhak nading hi ding a, hun man ciangin ah i siapa Sia Sian Pu in thupha piakna tawh sun hun pia mansak hi in ah, den ciangin ah AY hun om lai in khangno hun AY makaite in hun hong la ding a, tu-in ah a mansak hi ni in ah kisam thu le la om laite siate siamahte pawlpi makaite in ah hong zasak ding hi. Lungdam. I din lamin Topa min phatna nei khawm ni. Manpha si tawntung, eu deu si, eu deu e guai. Ok. A tungah, a tungah. Manpha si tawntung, manpha si tun kei a ding manpha. Tua si hang bek ka kha tawh dam dana teng beisak hi. Aw lamdang hi tua sisan luang Gumpa pangpang phulkhia. Vantung dong a la in sa ning a manpha bel si kona nei ni. Minthanna, vangliatna, ukzawhna tawh kidim kong biak uh a vanglian pen Pa Pasian, tuni-in na tate thupha nong pia a, nangma min bulphuh in nangma biakpiaknate kong neihnate uh ka kipat pan a laizang tawp dong nong tonpih manin nangma tungah lungdam kong ko uh hi. Hih hun sungah ka zak uh nangma min phatna late, sumpi hanthotnate, ahi sungin ah Topa nangma kammalte ka gennate uh ah a hoihte kote in ah nuntakpih in nangmah tawh kong kinaizawknate hong suaksak in. A diakdiakin Topa tuni-in ZAC pawlpite thupha hong piaksak in. Amau dinmun panin nangma khuavakte tangkhiasak in. Khamcitak bangin ah siang sitset in ah nangma Kha Siangtho guah nungte dawlkha in mite adingin ah khuavak bangin a tangkhia pawlpi mite nangman suaksak in. Leitung hunsia sungah nungta ka hih manin ah kim le pam ah siattheihna, puktheihna tuamtuamte pan na tate hong kepsak ngiat ta in. Topa Jesu in i veina hong kumkik ni dongin nangma tungah citak thuman pawlpi mite nangman suaksak ta in. Dentak ciangin ah ka neih ding uh ehuai hunte dongah nangman makaih in tonpih lai ta in ci-in, nong zawhpihsa hunte lungdam ko in suan le muan dang om lo Topa Jesu min suangin thu kong ngen uh hi, a vanglian Pa Pasian aw. Amen. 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 Tua kik ni. Koi le lungdam hang ei. Divine Service siangtho biakpiakna hun ciang hong zawh